Nii, tere hommikust veel kord ja alustame oma seminariga InnoBoost, selline väga hoogne pealkiri hoogsate ideedega ettevõtetele. Ja tänase päeva eesmärk ongi tutvustada neid teenuseid, võimalusi konsulteerimiseks ja ka toetusi, mida siis nüüd tänane EAS-i KredExi ühendasutus pakub. Juba ette hoiatan ära, et see EAS-i ja KredExi ühendasutus on väga lohisev nimi ja me oleme siin esinejad olema kõik EAS-i taustaga, et küll me ütleme EAS ja või võib-olla ütleme EIS, mis on ettevõtluse innovatsiooni sihtasutus, et ärge seda pange pahaks, et see sellist küllab see on kõik aru saada. Ja natukene veel meeldetuletuseks päevakavast, et meil on neli teemat, väga laias laastus, kõigepealt erinevad meistriklassid, infoseminarid, millest räägib siis ühe valdkonna loomemajanduse teemajuht Kadi Haljand, aga see muidugi ei piirdu siis loomemajandusega, et seal on ikkagi innovatsioon, disain, et sellised teemad. Kaks järgmist teemat, arendustegevuse, tehnoloogiasiirde, intellektuaalomandi teemad katab Helena Nurk Leemets. Ja lõpetuseks räägin mina, Maria Värta, siis ütleme, erinevatest toetustest. Ja nagu ma juba unustasin, mina tutvustada ennast, mina olen Maria Värta, vastutan rahvusvahelise rahastuse eest EAS-is, aga räägin siis laiemalt toetustest. Aga nagu ma juba viitasin siin, et võib-olla on teis ka kuidagi, noh, et see EAS ühendasutus, et see on kõik nii suur ja lai, et lihtsalt siin korraks see struktuur ka, et ei pea seda nagu jälgima, aga et meie, kes me täna esineme, oleme kõik siit innovatsiooni teenuste poole pealt, ehk siis mis on, see on üks suur valdkond, millega me tegeleme. Siis eraldi teine suur blokk on rahvusvahelised teenused, mis on siis ekspordile suunatud, välisinvestoritele suunatud, turism, e-residentsus, esitluskeskus. Et see on teine suur blokk ja see, mis varasemalt oli nii-öelda KredEx, käendused, laenud, eluaseme teemad, see on siis üks kolmas suur blokk ja muu on, ütleme, võib-olla meie nii-öelda köögipool, siseteenused, strateegia, analüüs, turundus, sellised asjad, et võib-olla see nagu lihtsalt aitab orienteeruda, et kui me oleme kohtunud EAS inimestega, et kellega siis, et siis see innovatsiooni blokk on siis see, kus meie kõik oleme ja seal all on nii toetused, rakendusuuringute programm, startup ökosüsteemi toetus ja innovatsiooniteenused, et lihtsalt selline väike kaart orienteerumiseks, et kes me oleme ja kus me oleme. Ja siis veel nagu ikka mõned tehnilised teadaanded ka, et panime registreerimislehe siia ukse juurde, kes ikkagi, kellel õnnestus mööda minna, et siis palun pange oma nimi kirja, igal juhul tundke ennast, et sa vabalt võite kohe praegu minna. Ja teine asi, tähtis asi, et kellel on kohvi või veesoovi või soovib saiakest süüa, et siis see on ka lubatud, et meil otseselt pausi ette nähtud ei ole, et vaatame, kuidas see päev edasi läheb, et ei ole nii väga range, et tohib püsti tõusta ja liikuda küll. Ja kolmandaks siis küsimused vastused, et võite jooksvalt lihtsalt märku anda, et kui teil on küsimus, soovite mingit täiendavat infot midagi täpsustada, et siis vist on mõistlik seda teha jooksvalt, et pärast võib-olla tuleb mingi uus teema peale ja siis läheb väga segaseks. Et see on minu poolt sissejuhatuseks kõik. Nii, mina olen siis Kadi Haljand, mul on väga hea meel esindada siis meie meeskonda.
et mina kuulun siis innovatsiooniteenuste meeskonda, küll nii-öelda igapäevaselt tegelen loomemajandusettevõtetega, aga väga tore, et loomemajandus on ka innovatsiooni portsu pandud, mitte kuidagi eraldi. Meie siis fookusteks tegelikult majas ongi avastada uusi võimalusi, katsetada teadmisi ja oskuseid ja suuname seejärel ka projekti sobiva rahastuse. Nii et mul on väga hea meel näha, et meil on tegelikult saalis päris palju inimesi, kes on meie teenustes kas praegu käimas või juba lõpetanud, et mõnele võib tulla ka siukast äratundmisrõõmu. Märkisin siin noolakestega punaseks need, mis on meie osakonna fookused, ehk siis kuhu, mis valupunkte me katame, on ettevõtete teadmiste puudus, madal digitaliseeritus ja innovatsiooni ajakulu. Et nendele siis vastavalt oleme välja töötanud erinevad teenused ja toetused. Et nendest ma siis järjest siin hakkan teile rääkima ja tutvustama. Minult ka siis juba ilus suur slaid, kus tähelepanu pöörata siis sellele võimalusele, mida siis täna mina katan. Ja teised siis hakkavad järjest järgmistel teemadel edasi minema. Nii, teenused ettevõtte arenguks. Et selline kokkuvõtlik slaid teemadest, mida siis täna katan, et ajujaht nägin juba meil eelmise hooajas osalenud ettevõtteist strateegiapraktikum, disaini meistriklass, digitaliseerimine, juhtide mentorprogramm, tippinnovaatorid. Et need on sellised juba sisse töötatud teenused, mis töötavad hästi. Kuid nüüd on kohe-kohe meil startimas uued projektid, kestlikkuse teenused, et ringmajanduse meistriklass olemegi tegelikult juba sealmaal, et viimased päevad esitada veel pakkumisi ja siis valime võitja ja seejärel juba startib ringmajanduse meistriklass ja ESG on siis kohe-kohe hange üles minemas, nii et samuti sellel aastal töösse minev meistriklass. Ja loomemajanduse koha pealt siis samamoodi koolitused, kontaktreisid, ideekonkursid, mis siis minu laual. Siin on üldisemad teemad, aga ma arvan, et nendel pikalt ei peatu, et need on... Nii, ja kõigepealt loomulikult räägin ikka enda loomemajanduse teema ära, et soojaks saada. Et loomemajanduses siis sellel aastal, et loomemajandusettevõtted siin mõned üksikud on, et neid me tegelikult majas käsitleme mõnevõrraga erinevalt ja alati need, kellel on loomemajandusettevõtte, soovitan minu poole pöörduda, küsida erinevaid võimalusi, et nendel on eri tingimusi programmides oma valdkonnale suunatud programme ja toetuseid. Et sellel aastal siis on veel plaanis arengukava koostamise praktikum, mis valmistab ette uue perioodi toetuste taotlemiseks ja Creative Business Cup, mis on siis loomemajanduse valdkonnas toimetavate idude selline ajujaht. Ja siis täiesti uus teema, aga samamoodi meie nii-öelda katuseväärtusi toetav innovaatiliste kestlike festivalide sündmuste korraldamise seminaar, kuhu tegelikult ei ole oodatud ainult loomemajandusettevõtted, vaid tegelikult kõik ettevõtted, et nad saaksid ennast täiendada sellel teemal, kuidas ka siis enda ettevõtte sündmuseid kestlikumalt ja võib-olla siis teadlikumalt ka korraldada, et tutvustame seal mai lõpus, juuni alguses siis festivali roadmapi just mis valmib siin aprillis ja annab nii-öelda suunised, kuidas siis üritusi paremini teha, et ka loodust säästa. Nii, loomemajanduses siis kiirelt kõik ja tutvustan siis meie esimest selliste lipulaeva, mis sellel aastal startis. Startis siis piloodin, esimene tippinnovaatorite programm on väga õnnestunult käimas ja teine kohe-kohe alustab, et
et tippinnovaatorite programmi me ootame ambitsioonikaid ja juba siis tegelikult panustavaid ettevõtteid koos meeskonnaga. Et tippinnovaatorite programm võib-olla erineb ka teistest suuresti sellest, et meil on kaasutud väga rahvusvahelised partnerid ja ta toetab seda kaasaegset juhtimismeetodeid ja õpetab tööriistad ja on selline nii-öelda täiesti tippudele mõeldud programm. Et piloot on väga edukalt käimas ja kindlasti tuleb ka uus hange ja uued grupid. Et soovitan silma peal hoida ja Karin, kes selle teenuse eest vastutab, siis kindlasti annab väga hea meelega tagasisidet juba praegu, kuidas edasi, kui olete sellest tippinnovaatorite programmist huvitatud. Ja siis innovatsiooni võimekuse diagnostika. Et see on siis ettevõtetele, kelle jaoks on aktuaalsed teadusarenduse innovatsiooni teemad, ja ta on selline kraadimise meetod, et selgitatakse siis välja ettevõtte innovatsiooni olukord käesoleval hetkel ja tegelikult siis juba tehakse ka ettepanekud, kuidas teadlikkust kasvatada ja ka töötajate poole pealt arendada. Et lõpuks siis koostataksegi personaalne tegevuskava, mida saab siis hakata ettevõttes rakendama loodetavasti. Ajujaht, see ilmselt on nimi, mis kellegile pikemalt tutvustamist ei vaja, et ajujaht on 16. hooaega juba toimuv suurim äriteede konkurss kiirendi. Ja tegelikult täna on uus ajujaht startinud, ideid oodatakse, kellel on kuskil sahtlis või juba laua peal uus idee, siis minge kandideerima ja ajujaht.ee leiate kogu info selle kohta, et kindlasti soovitan. Digitaliseerimise meistriklass täitsa ausalt tegin ise kaasa sellel aastal, küll tööstusettevõtetele suunatud ja väga põhjalik. Ja mis mulle endale hästi sellest teenusest meeldis, oli see, et lisaks sellele, et räägitakse väga digitaliseerimise teema praktilistest asjadest, tegelikult mentorid on väga tugevad ka seda muudatuste juhtimisettevõttes suunama, et need ideed ja mõtted ja järeldused, mis seal programmis saadakse ka päriselt ettevõtetes rakendada niimoodi, et need töötajad laiale jookseks ja kõik ikkagi nii-öelda rahul oleks nende tulemustega. Et uus grupp, kandideerimine hakkab sügisel, et praegu kaks gruppi siin, üks just õpetas ja meil oli väga hea meel näha seal tõesti ettevõtteid väga erinevalt skaalat, et näiteks viimase gruppi võitja oli Mainor Ülemiste, et seal need gruppid on pisemaid, on suuremaid, see omavaheline õppimiskoht on ka väga hea ja noh, loomulikult ei saa üle ega ümber ka sellest, et seal on ka auhinnafond, et päriselt neid asju rakendama hakata parimatele. Nii, juhtide mentorprogramm. Taaskord saan omast kogemusest rääkida, et ka seda teen ma täna kaasa. Uus grupp startib juulis. Soovitan samuti, kellel vähegi on endal ambitsiooni just juhina areneda, siis loomulikult aidata sellega kaasa kui ettevõtet, aga eelkõige juhina areneda, siis mentorite ampluaa on väga lai, iga üks leiab sealt enda valdkonnale sobiva mentori ja vähemalt selle gruppi, mis praegu on see omavaheline suhtlus ja kogemuste jagamine ja just see nii-öelda coaching meetodil õpetamine ja õppimine on ikkagi väga, väga tugev. Ja Karl William Vasarik on meil siis selle teenuse juht ja täna on see kandideerimine veel avatud,
Et siin ma kohe saan öelda loomeettevõtted, kes siin on, et loomeettevõtted, kolm loomeettevõtted saavad juhtida mentorprogrammi eri nii-öelda tingimuste alusel, et kes siis loomeettevõtluses või sidusvaldkonnas töötab, toimetab, siis tasub uurida, et ei pea võistlema ka nii-öelda kõikide suurte ettevõtetega, et sinna juhtida mentorprogrammi saada. Disaini meistriklass on selline huvitav näide, kus tegelikult, kui ma räägin oma vaatest, alustasime me sellest, et ta oli nii-öelda loomeettevõtteid toetav, disainereid toetav, et toome ettevõtted meile ja näitame, tekitame neile seda tunde ja vajaduse, et neil on päriselt seda teenusedisaini vaja. Et täna on see nii-öelda ümber pöördunud ja täna saavad päriselt ettevõtted aru, et neil on seda disaini meistriklassi ja teenuse disaini vaja. Et nüüd on kasusaajaks hoopis loomeettevõtted, mille ja minul on väga isiklikust vaanik väga hea meel. Ja see teadmine on ikka Eestisse jõudnud, et ilma ikka teenuse disainita lihtsalt kuskile poole purjatama hakates tihti seda head nahka ei tule. Et uus grupp alustab sügisel. Väga, väga soovitan, et siin all on ka erinevad ettevõtted välja toodud, kes on osanud, et noh, Auvetek ja näolihatööstus tunduvad nagu täiesti erinevad ettevõtted, aga ikkagi need gruppid pannakse niivisi kokku, et iga ettevõtte saab just seda, mida temal paras ja kuvaja on. Siin ongi disaini meistriklassist nüüd üks video, see nüüd küll tutvustab, oli selline promovideo kutsumaks siia disaini meistriklassi, nii et ärge pange tähele, et seal lõpus on kandideerimise aeg natukene halb, aga ma hea meelega näiteks seda videot, võtame, kas see heli ka meil jookseb. No. Okei, meil vist ei, tehnika ei toeta meil seda video näitamist. No jah, kahjuks siis on nii, et kindlasti Triin, kes disaini meistriklassi juhib, on sellele väga kurb, et ma täna seda videot näidata ei saa, aga me kindlasti saadame slaidid, et siis saab seda järgi vaadata, kuidas koomõdul siis räägib sellest, mis ja kuidas nad disaini meistriklassis said ja tegelikult kutsub siis ka teisi ettevõtteid üles julgelt disaini meistriklassis osalma. No näed, nüüd tuleb aga. Kus te kuulete? Kuidas disainida sellele parim võimalik lahendus? Nii.
Kuidas tundus, et ikkagi kui räägib inimene, kes on päriselt teenuse läbi teinud oma vaates, siis ma arvan, et kõikine, et me selle põhjal me teeme kõikidele nendele teistele kasuksed ettevõtted, kes räägivad ise juba, kuidas nad on värskelt selle läbi käinud. Et meil on hea rääkida, loomulikult me oleme oma teenustele uhked ja näeme seda vajadust ja seda nõudlust ka, aga sõike värske pilk ettevõtet on alati sõike hea. Nii, ja siis meil on meistriklassidest siis täna käimas olevatest meistriklassidest hetkel kõik, aga siis ma räägin tuleviku tehnoloogiate analüüsid ja seminarid. Et järgmine seminar tegelikult ongi 13.04 kestlikud ärimudelid. On järgmine, et uuringud on siis kõik, valminud uuringud on seal kirjas pilve andmetöötlus ja pilveturve, selle kohta on seminar ära järgi vaadatav, masinõppe, samamoodi on seminar ära olnud ja järgi vaadatav, küberfüüsikalised sündmused, samamoodi on meil kenasti kodulehel olemas ja siis kestlikud ärimudelid tulevad siis nüüd ja peale seda siis veel blokki ahel. Et ja valmimas on siis energiasääst ja digilahendused, biopolumeerid ja lagunevad polumeerid, suurandmete rakendused. Et need on siis praegu veel valmimas uuringud ja seejärel loomulikult tulevad sealt ka tutvustused. Et Anette Sagri on siis nende teemade juht. Ja leiate seal tulevikutehnoloogiate kogu info ja soovitan kindlasti vaadata, et isegi kui täna need asjadega veel ei tegele, siis annab seda taustteadmist ja võib-olla seda taipamismomenti, et võib-olla peaks tegelema. Nii, arendatavad digitaliseerimise teenused, et täna oleme me oma ettevõttes jõudnud sinnemaani, kus on nii-öelda juba paika pandud uued teenused, mis meil majja tulevad. Et 2023 tuleb meil siis digieksperti teenus ja ta on siis vajaduspõhine ja rahvusvaheline eksperttugi, kus on meil siis kaasatud ka siis neutraalne kohalik. Et just neid lahendusi valideerida ja valida sobivad tehnoloogiat olukorras, kus tegelikult ei paku seda teenuse pakkuja, vaid täiesti nii-öelda neutraalne inimene ilma isiklike huve omamata. Nii, siis Tehturs koostus Airega tulevad siis võrgustumisreisid Euroopasse, kus siis just on hea võimalus tutvuda nende uute tehnoloogiatega ja näha neid, kuidas nad päriselt ettevõtetesse juba töötavad, et siis võtta snitti, mida teha ja mida tegemata jätta. Siis on tulemas koolitus, kuidas valida ERP-i, et samamoodi siis koolitajad on neutraalsed ja ettevõttest lähtuvalt soovitavad päriselt teie ettevõtte jaoks töötavad lahendust. Nii ja siis samamoodi nagu me siin hindame, teeme innovatsioonidiagnostikat, siis hakkame pakkuma ettevõtetele ka digiküpsuse hindamist, et aru saada, kus nad parasjagu on ja kuhu nad tegelikult kas siis meie teenuste toetuste vaates sobituvad, kust astuda järgmisi samme edasi, et annab sellise hea ülevaate, et siin on ka meil partneriteks MKM, Aire, Tehnopol ja erinevad makid. Makid on siis maakonna arenduskeskused igaks juhuks, et meie nende lühenditega siin igapäeval toimetama ja ka ise aasta tagasi tulles olid ainult minu jaoks kõik täitsa sõike must maa, siis katsun ikka meeles pidada, et teistele ka öelda, mis need tähendavad. Ja 2024 on siis planeeritud andmepõhise juhtimise meistriklass ja just siis tõstmaks ettevõtete andmete kvaliteeti ja nende juhtimist, et on palju ettevõtteid, kes andmeid koguvad, andmetega midagi natukene teevad, aga siis tuleme appi selles, et vaadata üle nende kvaliteeti, mis nendega siis päriselt ka teha, et need ettevõttele kasulikud oleks.
Ja siis on plaanis käivitada ka selline tore asi nagu juhtide digiklubi, mis hakkab koondama siis ettevõtete nii-öelda just digivaldkonna eest vastutavaid persoone, et omavahel jagada kogemusi, mõtteid ja väga praktilisi soovitusi. Nii. Digieksperdi teenus, jah, nüüd ma juba siin ennem juba pikemalt natukene rääkisin, aga digieksperdi teenus siis on pilootprojekt, mis avaneb sügisel, et tasub hoida silma peal, et väga palju on meil teenuseid, kus on võimalik nii-öelda sügisel startida, et praegu hea aeg ettevõttes üle vaadata oma tööjõuressursid ja planeerida neid nendesse teenustesse astumist. Et loomulikult meie teenused on suhteliselt mahukad, et ta ikkagi eeldab tugevat oma panust. Et pole päris see, et käin seal lihtsalt istun kuulan, et ega sisse tulemus ei tule, aga kui ikka päriselt ressurssi sinna panna, siis tulevad päris head tulemused. Ja siis meie meeskonnas tegelikult täiesti sellest aastast uued teenused on kestlikkuse teenused ja nagu ma siis ütlesin, ringdisaini meistriklass on täna nii-öelda hange lõppujärgus, hakkame pakkumisi hindama ja selle ringdisain on siis tootearendusprotsess, mille fookuses on toodete ja teenuste keskkonnamõju vähendamine ning uuenduslike lahenduste leidmine. Et valmib siis põhjalik ringdisaini audit ja toimuvad koolituspäevad, personaalne mentornus ja kestliku toote prototüübi arendus, et samamoodi startib sellel aastal pilootprojekt ja kandideerimine avaneb seal cirka maikuus tõenäoliselt ja tegelikult siis ta läheb väga aktiivselt käima ja kestab kuni pea aasta lõpuni. Et just, et mille poolest siis disainimeistriklassist erineb on see, et tootearendusele pööratakse rohkem tähelepanu kogu toote elutsüklit silmas pidades, et materjali voog, elukaare hindamine, materjalide valik ja tegelikult ka jalajälg, et me ei saa üle ega ümber sellest, et see jalajälg tuleb seda jalajälge vähendada. Ja siis teine kestlikkuse projekt on ESG ja kestlikkuse meistriklass, mis siis samamoodi kandideerimine loodetavasti avaneb siin mais ja käsitleb vastutustundliku ja kestliku ettevõtte ärimajandamist kolme põhisamba abil, keskkond, sotsiaalne ja ettevõtte juhtimise aspektidest. Et väga oluline teema ESG paljudele ettevõtetele, et just see programm annab selle, et programmi lõpuks valmib päriselt ettevõtte ESG strateegia ja teekaart, et ettevõtted peavad selle nimel vaevanega nakkuma, aga see annab võimaluse teha seda koos spetsialistidega ja väga nii-öelda läbimõeldult. Aga mina tänan. Ma loodan, et ma suutsin anda piisavalt siukse, meil on küll palju teenuseid, et natukene siukest mingit huvi tekitamise momenti, et võib-olla kellegi ikkagi hakkas liikuma natukene, et kuhu ta võiks oma ettevõttega sobituda ja kas on kellegi küsimusi? Jaa, pole. Ei kohta, et saab küsida. Jaa. Kas teil on ka oma metoodika ja tööriistid selles valdkonnas või? Meil majas on oma metoodika tööriistad välja töötamisel. Meil on omal nii-öelda kestlikkuse teenuse osakond ja tegelikult siis ka meie nii-öelda projektijuht on selle valdkonna entusiast hariduselt selle valdkonna inimene. Et Anette Adamson soovitan julgelt, kui see ESG ja kestlikkuse teema kõnetab, et Anettiga soovitan julgelt ühendust võtta. All on kontakt ka, hiljem saame slaidid saata, et Anett kindlasti oskab nende oma tulevaste teenuste kohta väga täpselt anda ülevaadet ja ka nendest plaanidest, mis on siis nii-öelda ka ettevõtetele tulevikus plaanis. Ma kohtaks, kas seal tulemas on ka avalik või see know-how? Kui meie oma nii-öelda EAS-i lõptulemuseni jõuame, siis ma tahaks arvata, et see on ikkagi avalik, kui meie nii-öelda oma maja strateegiat paika saame viimseni. Et aga siin programmi lõpus ettevõtete enda tulemused on ikkagi siis nii-öelda ettevõtte enda jaoks, et kui keegi avaldab need oma kodulehtedel, siis see on nende juba nii-öelda enda. Ja siis kogu teenindus kulvate, et kas teie kogemus on deep tech arendustegevus, kas kui
kas see finansseerimine, finansseerimise otsimine, kui lihtne see on, arvestad seda, et see arendustsükkel on suhteliselt pikk, et kuidas teie nagu praktika? Sellest räägib Maria pärast pikemalt, et tema oskab täpselt selle finansseerimise poole pealt sealt anda seda infot. Aga siis, kui rohkem küsimus ei ole, siis ma tänan ja julgustan siis kõik loomemajandusettevõtteid minu poole pöörduma ja saadame kindlasti slaidid ja leiate kõikide teenustelt täpselt need inimesed, kes nende teenuste eest vastutavad ja oskavad väga täpselt ja põhjalikult anda kogu infot, kui mingeid küsimusi jäi. Aitäh! Tere! Mina olen Helena Nulk-Leemets EAS ja KredExi ühendasutuses siis tehnoloogia siirde meeskonnas. Ja mina ise olen tehnoloogia luureekspert. Mul on väga äge ameti nimetus, ma pärast räägin sellest rohkem. Täna ma olen siin selleks, et rääkida siis tehnoloogia siirde teenustest. Tehnoloogia siire tähendab siis tehnoloogia ülekandmist erinevate ettevõtete, ülikoolide ja ettevõtete või siis teadlaste teadusrühmade ja ettevõtete vahel. Tehnoloogia siirde teenustest on meil pakkuda sellised kolm komplekti. Kõigepealt on arenduskoostöö tugiteenus ettevõtetele, siis on intellektuaalomandi alased teenused ja siis on tehnoloogia luure. Ehk see on see, millega mina iga päev tegelen. Täna on minu eesmärk siis rääkida arenduskoostöö võimalustest ning siis nagu te kahast märkasite, siis ka intellektuaalomandi teemadest. Et natuke räägin ma neist pikemalt, kui nüüd meistriklassidest räägitud sai, aga tegelikult on iga teenuse kohta ka olemas oma et isik, kes sellest veel täpsemalt, veel detailsemalt rääkida oskab ning kelle juurde pöörduda siis, kui teenuse osas soovian. Seda, mis asi koostöö on, ma arvan, et ma tegelikult täna rääkima ei peaks. Kõik nii kui nii teavad. Aga vaatamata sellele, ma räägin, sest alles hiljuti ma sattusin väga huvitava võrdluse peale, kus oli kirjeldatud seda, kuidas ettevõte, kes rakendab koostööd, on oma toote teistmoodi teinud võrreldes ettevõttega, kes ei rakenda nii tugevat koostööd. Ja näitena toon ma välja võrdluse Tesla Model 3 ja elektrilise Ford Mustangi vahel. Nende kahe auto jahutussüsteemid on niivõrd erinevad, kui veel olla annab. Tesla on endale arendanud väga spetsiifilise uue jahutusbloki, mis võimaldab siduda kogu auto mootori jahutuse üheks süsteemiks. Ford Mustang, mis sellel välja tulemise hetkel oli arenduse mõttes nagu second best, teine parim variant, siis tema puhul see üks ühtne süsteem ei tööta niimoodi. Mis tähendab siis seda, et kui Tesla jahutusvoolikute kogupikkus on 6,35 meetrit, süsteem koosneb ühest jahutusringist, ehk siis kogu see 6,3 meetrit on ühes lubis, ning see on kogu 10 voolikut, ehk siis ainult 10 vooliku vahel on ühenduslülid, siis Ford Mustangil jahutusvoolikute kogupikkus on 18,42 meetrit. See on kolm korda pikem. See süsteem koosneb 35 voolikust ja seal on kaks eraldi siis jahutussüsteemi sees, mis tähendab, et seal on topelt mootorid, seal on topelt pumbad ja seal on kordades rohkem ühendusi ja kinnitusi, mis on vajalik selle jaoks, et kogu seda asja auto külge ühendada ja töös hoida. Ning kõik teavad, et iga lüli on koht, kus katki minna. Lisaks sellele see hästi lihtne erinevus, mis sellest tuleb, on see, et jahutusvedeliku kogukaal Teslas on 9,2 kilo ja Fordis 22,4 kilo. Ehk siis see kogus kaalu, mis juba jahutusvedelikust tuleb ja mis elektriauto puhul annab läbisõitu juurde, juba see on nagu märgatav erinevus. Aga samas siin käib juht tegelikult ühe ettevõtte sisesest koostööst, sest see Tesla Model 3 jahutussüsteem on võimalik sellisena teha ainult siis, kui Tesla kõik osakonnad koostöötavad,
kui mootori osakond töötab koos jahutusosakonnaga, kui elektrisüsteemi osakond töötab koos jahutussüsteemi osakonnaga, kui mootori ja elektrisüsteemi osakond töötavad ka oma vahel koos, selleks, et optimeerida, selleks, et arvestada teiste vajadusi ja selleks, et arvestada ühist eesmärki, siis seal on vaja koostööd. Fordi saab ehitada nii, et igaüks teeb enda juppi ära ja siis pärast vaadatakse, kuidas kokku pannakse. Aga see on ettevõtte sisene koostöö. Aga väikesel ettevõttel ei ole ju tegelikult võtta kuskilt nagu tervet meeskondade kaupa suurt ruumi inimesi, keda kokku tööle panna. Väiksem ettevõtte võib-olla ei oma kõiki neid ekspertegi tegelikult. Aga see on see koht, kus tegelikult ettevõtete vaheline või teadusarendusasutustega koostöö kasuks tuleb. Kui teha koostööd ettevõtete vahel või teadusarendusasutustega, on võimalik oma ettevõttesse juurde tuua eksperte, on võimalik enda ettevõttesse juurde tuua insenere. Kui vaja, siis tegelikult ka kas turundusinimest või arendusjuhti, keda iganes tegelikult ettevõtte jaoks vaja on. Ja sellega, kui endale juurde tuua ajutiselt vastavalt vajadusele mõni ekspert või oma ala spetsialist, siis selläbi on võimalik tõsta arenduse ja prototüüpimise kiirust ja efektiivsust, sest arendusprotsessile antakse juurde teadmisi ja oskuseid, lisaks sellele, et juurde antakse inimene, kellel on tööaeg. Kui arendustiimis on laiemad teadmised ja kogemused, seda nii erialaste kui ka tegelikult eluliste kogemuste puhul, siis arendatavad lahendused on lollikindlamad. Ehk siis, kuna inimesed erinevatest valdkondadest on sama asja kokku pannud, siis iga üks oskab seda vaadata oma mätta pealt ning anda oma panuse just oma vaatenurgad. Mis tähendab seda, et lõpptoode on ka kasutamisel rohkematele inimestele sobilik. Lisaks sellele ka teised tiimiliikmed tegelikult õppivad rohkem, sest kui mina näiteks jagan siin teiega oma teadmisi kogemusi, siis teie võtate vähemalt mingil määral nüüd omaks. Ning ka edaspidi on ka teine see info olemas, vähemalt korrad tekinud. Ehk siis see on viiske, kuidas enda tiimi liikmeid arendada ja õpetada ja kasvatada. Ning kui näiteks kaks ettevõtet saavad oma vahel kokku, panevad oma eksperdid vastamisi, siis pärast nagu laiali minnes on see info ja teadmised ikkagi nagu jagunenud ühtlasemalt. Ja koostöö puhul on üks selline hästi lihtne ja tore asi veel on võimalik kasvatada oma võrgustikku. Ehk siis, kui esimese hooga võib-olla kõikide nende inimestega väga hästi kokku ei puututud, siis peale seda, kui sa oled nendega juba koostööd teinud, koos arendanud midagi, siis järgmine kord tead, kellele helistada ja abi küsida. Ning vahel kasvavad sellest ka välja sõprused, et ei ole ainult arendusalane koostöö. Aga kuidas meie siis aitame? Meil on tööl kaks väga toredat naisterahvast, Reelika Alliksaar Williams ja Kristi Kõrge, kelle tööülesanne on leida ettevõttele sobivaimad testimis- või sertifitseerimisasutused, otsida ning viia kokku ettevõtteid parimate teadusarendus- ja innovatsioonipartneritega, seda siis nii otsides innovatsiooni- ja teadusarenduspartnereid Eestist kui välismaalt. Nõustame ka koostöölepingute läbirääkimiste jaoks. Lisaks sellele, kui jutt käib teadusarendusasutustest, siis tavaliselt on meie poolne nõustaja ka kaasas esmastel kohtumistel selle jaoks, et oleks see nii-öelda tugipunkt, et keegi, kes seisab kõrval ja vaatab, kas sa ikka rääkisid kõik ära. Ja siis üldiselt toetada ja julgustada nii Eesti kui rahvusvaheliste teadusarendusasutustega koostööd. Ning kui me täna pakume seda teenust põhiliselt ikkagi ettevõtetele, siis tulevikus me hakkame pakkuma seda koostööd ka suunitlusega teadlastele ja teadusrühmadele, et nemad suudaksid oma teadmisi, oma tehnoloogiaid panna rohkem sellisele kujule või rääkida sellest rohkem nii, et ettevõtted tegelikult ka aru saaksid. Mis on veel lisaks selle nõustamisteenuse juures hea on see, et meie nõustajad aitavad ettevõttel ja teadlastel leida ühist keelt, sest
Kohati võib juhtuda, et teadlased on kinni oma teaduse teemades ning ettevõtte on kinni oma ettevõtte teemades ning räägitakse samast asjast, aga erinevate sõnadega. Ning kumbki pool ei saa aru, et samast asjast räägitakse. Nii. Kas on vahepeal küsimusi? Okei. Edasi lähme intellektuaalomandi ja selle kaitse teemadel. Intellektuaalomandi alla kuuluvad autoriõigused, autoriõigustega kaasnevad õigused ja tööstusomand. Tootvate ettevõtete jaoks on tööstusomand tõenäoliselt kõige sellisem tuttavam, mille alla kuuluvad siis enamik registreeritud versioone, patendid, kasulikud mudelid, tööstusdisain, kaubamärgid, teenindusmärgid, firma nimetused, päritolule viitavad tähised ja kõik muu selline. Autoriõigused, ehk siis see, mis inglise keeles on copyright, on selle alla kuuluvad siis autori isiklikud õigused ja autori varalised õigused. Ja autoriõigused on need, mis tulevad teose loomisega koos automaatselt. Neid ei pea eraldi registreerima. Küll aga kehtivad need konkreetselt siis sellele teosele, ehk siis teose tekstile või kunstilisele loomingule või sellele hästi konkreetselt. Ja ei laiene siis nagu edasikantud mõttele. Ja mis autoriõigustega veel hästi huvitav on see, et tegelikult kui tarkvara luuakse, siis kirjutatud kood on autoriõigusega kaitstud. Ja siis autoriõigustega kaasnevad õigused on need õigused, mis kuuluvad siis näiteks filmistuudiole või muusikaplaatide väljaandjatele, raadiojaamadele oma saadete tegemisel, samamoodi erinevate siis telesaadete puhul edastaja õigused, et kui TV3 on ostnud endale õiguse mingit filmi näidata, siis tal on see õigus seda filmi näidata. Nii. Ja intellektuaalomandi kaitse siis. Intellektuaalomand on selles mõttes sarnane nagu füüsilisele omandile. Kui sul on mingi objekt, mida sa omad, siis sa tahad, et see püsiks sinu oma, kuni sa selle ise otsustad ära anda. Või jagada kellegagi. Intellektuaalomandiga on samamoodi. Sinu loodud toode või teenus on see, mida tahaks kaitsta, mille eest tahaks kasu saada ja tegelikult tahaks tagasi saada ka selle raha, mis on kulutatud selle arendustöö peale. Ja see ongi see põhjus, miks intellektuaalomandus olemas on. See annab arendajale õiguse ise öelda, kes ja mis tingimustel seda edasi võib müüa. Piiratud aja jooksul küll enamasti, et patendi puhul on see 20 aastat, mis antakse sellise eelisõigusena. Ja selle vastu küsitakse seda, et arendaja või leiutaja avaldakse selle, mis ta teinud on. Intellektuaalomandit kaitses on hästi oluline see, et ettevõtte mõtleks läbi selle, miks ta seda kaitseb. Mis on see äriline eelis, mis sellega saab? Sest intellektuaalomandi kaitse, eriti patentide puhul, on küllaltki kulukas. Teine küsimus on see, millist tüüpi kaitset sellele konkreetsele tootele või teenusele vaja on. Ja selle puhul alati ei kehti see, et igal leiutisel peab olema just patent ja igal ägedel disainil peab disaini kaitse olema. Võib vabalt vastupidi olla. Näiteks Milrem on Eestis üks ettevõte, kes on kogu oma intellektuaalse omandi ära kaitsenud ainult disainiga. Mis tähendab seda, et kui sama välimusega asi sulle metsas vastu sõidab, siis ta on kas Milremi oma, Milrem on kellelegi litsenseerinud selle välimuse või keegi on Milremit järgi teinud ja nad on varsti nagu kohtuasjaga kohtus. Et nemad on seda teed läinud. On ettevõtteid, kes kaitsevad segamini. Cleveronil on nii patendid kui disainikaitse. Starshipil samamoodi, kus juures kaitsta tegelikult saab ka tarkvara. Lihtsalt natuke teistmoodi. Ja siis edasi peale seda, kui on kaitse läbi mõeldud,
on küsimus see, millised on minu ärilised eesmärgid arenemise, laienemise ja eksporti suunas. Ehk tegelikult on see küsimus, kus kaitsta. Igasugune kaitse kehtib ainult seal, kus see kaitstud on. Patent on riikide põhjal, samamoodi on disainikaitse. Kaubamärkide puhul sa pead ka valdkonna ära ütlema, millises valdkonnas sa tegutsed. Ehk siis sa saad kaubamärgi ära kaitsta näiteks nõustamises. Ja siis metalli ettevõttu võib selle endale vabalt samasuguse kaubamärgi võtta. Te ei lähe tõenäoliselt segi ja teil ei ole ühiseid kliente. Suure tõenäosusega. Et see on see, miks ärilised eesmärgid ja plaanid tuleb läbi mõelda. Ja läbi tuleb mõelda tegelikult ka see, kes on su konkurent ja kus nad asuvad. Selleks, et su konkurent ei saaks seda samamoodi tootma hakata kohe. Kuidas meie selles osas aitame? Me ei ole patendivolinikud, meie ei ütle seda, kuidas kirjutada patenti. Meie nõustame kaitsestrateegiate arendamises. Me nõustame kaitsemeetodite valikutel ja me aitame leida kas siis patendivoliniku või mõne spetsialisti, kes selles valdkonnas tegelikult rohkem sind aidata saab. Sest patenteerimise juures on väga oluline see, et see, kes sulle patendi kirjutaks, teaks, mida ta kirjutab. Meil on selle jaoks tööl Siim Kinnas, kes on tegelikult ka tehnoloogia siirde valdkonna juht, ning Marius Kuningas, kes meil tegeleb põhiliselt siis kaubamärkide, disainide ja selliste näiliselt pehmemate kaitsemeetoditega. Ning mõlemal on tegelikult väga pikk kogemus nii patentide alal nõustamises kui siis tehnoloogia siirdes üldiselt. Ja siis siia intellektuaalomandi teenuste otsapidi siia alla kuulub ka tehnoloogia luure, mis on siis see, millega mina tegelen. Ja minu eesmärk on siis igapäevaselt see, et ma aitan ettevõttel leida informatsiooni patentide kohta, mis olemas on, teadusartiklite kohta, mis avaldatud on, kes on need, kes avaldavad, kes on need, kes kaitsevad nendes valdkondades, millised erinevad patenditehingud on näiteks toimunud. Eelmine aasta näiteks sattusin olukorda, kus... Saad sammu tagasi, et... See aitab paremini. Aga. See on õrnalt tundlik ja mul on vist kõva hääl. Nii. Teeme niimoodi. Natuke läks kehvemaks küll, aga... Eelmine aasta ma sattusin näiteks ühe juhu peale, kust finanssektoris küsiti mult patentide kohta. Ma esimese hooga olin suhteliselt kindel, et ma ei leia üldse patente. Ja siis umbes 20 minutit teenusesse sisse astudes ma avastasin kaks erinevat juhtu, kus üks ettevõte oli ostnud ülikoolilt valdkonnaga seotud patente niimoodi nagu komplektina. Üks komplekt oli vist 6 patendiga, teine oli 4 patendiga, kus siis üks ettevõte ühel ajahetkel oli endale ostnud tehnoloogia sisse. Ja siis minu kliendi jaoks oli see selline väga sisukas sisend, sest tegelikult see, kes seda ostmisega tegeles, tegelikult teda kuskilt välja ei paistnud ja tal toodet veel väljas ei olnud. Küll aga nüüd oli konkurent avastatud ja teab, mida jälgida. Lisaks sellele me pakume võimalust, et me teeme tehnoloogiate võrdlevaid analüüse, kus siis näiteks erinevad tootmistehnoloogiat paneme peaaegu nagu tabelisse kõrvuti, seda kõike patentide ja teadusandmete põhjal. Ning teeme ka seda, et me vaatame, millised on konkreetsete konkurentide tehnoloogia portfelid. Suurte ettevõtete puhul on muidugi küllaltki keeruline seda teha. Teslal on seal patente väga suures koguses, kõiki me nii läbi jaadata ei jõua. Me saame neid jagada erinevate klasside, erinevate kategooriate järgi. Aga sellest infost me näeme tegelikult seda, millised on nende põhilised fookused. Me näeme näiteks seda, et kui Tesla on hakanud järjest rohkem patenteerima akutehnoloogiatel, siis see on see, millega nemad tagaplaanil tegutsevad, isegi kui neil praegu uut toodet väljas ei ole. Ning
Samamoodi eelmise aasta ühe kliendiga me vaatasime läbi Volkswageni patente niimoodi, kus oli näha seda, kus tuleb juurde Volkswageni elektriautode arendamise asjad, millest hakkavad nagu esimesed sammud pihta üldse, mis on need esimesed asjad, mille me valmis tegid endale, mis hetk tulevad need modulaarsed akublokid juurde, et kogu see info niimoodi üles leida ja vaadata, siis tagasi vaatavalt saab oma konkurentide kohta küllaltki palju infot teada. Põhimõtteliselt on kõik. Ma ütleks siia juurde veel selle, et meie teenustega nad on selliselt üles ehitatud, et enamasti koosneb teenus esimese asjana sellisest eelnõustamisest või eelkoosolekust. Siis on 5 või 6 tundi teenuse osutamist tasuta ning seejärel, kui on soov edasi tegutseda, siis edasi sealt on 100 eurot tund teenus. Esimese 5 tunni jooksul enamasti saab küllaltki palju tehtud. Arenduskoostöö nõustamised tavaliselt umbes nii kaua lähevadki. Intellektuaalomandi strateegia puhul võib siis nagu kauem minna. Et see on siis asi, millest enne räägitakse läbi, tehakse kindel plaan ja see on koht, kus ettevõtte ise saab öelda põhimõtteliselt ka kuna aitab. Et see on nagu ette anname teada, mis edasi toimuma saab. Ja teenused need esimesed 5 tundi on ka VTA vabad. Ehk siis, kui ettevõtted tahavad edaspidi oma VTA teisiti kasutada, siis seda saab teha. Ja täna on need teenused tegelikult kõigi ettevõtete jaoks avatud. Et piir ees ei ole, kui teenus teile sobib, siis võite tulla ja kirjutada ja küsida. Jah. Turg on niisest suht väike. Et kas ja kuidas selline konkurents takistab arvamist koostööd teie praktikas ja teine, kas on mingid strateegiat, kuidas teha koostööd konkurentiga selles olukorras? Selles osas tegelikult, kui võtta seda, et turg on suhteliselt väike, siis jah, Eesti turg on suhteliselt väike, aga ettevõttel võiks ju olla suurem soov sihtida nagu mitte ainult Eesti turgu, aga ka Skandinaavia, Baltikum, Euroopa, Ameerika. Sellisel juhul tegelikult me ei konkureeri oma enda ettevõtetega, kes siin samas Eestis paiknevad. Sellisel juhul konkurentid on nagu suuremad tegijad mujalt riikidest, kellel on kas odavam toormaterjal, odavam tööjõud või siis mingil põhjusel parem maine. Ning kui me teeme koostööd Eestis olevat ettevõtetega, kes esialgu võib tunduda, et on meile konkurent, aga kuna meie mõlema kliendid on tegelikult kuskil nagu mägede ja merede taga, siis koostööd tehes me saame tõsta Eesti mainet kui nagu töötegijat. Ning sellisel kujul me toome tegelikult siia üldiselt rohkem nagu tellimusi sisse. Ehk siis konkurent tuleks võib-olla lihtsalt nagu läbi mõelda, kas ta on ikka konkurent. Ning kui jõuame järeldusele või jõuate järeldusele, võib-olla kõik konkurentid päris konkurentid ei olegi, siis eks see läbirääkimine tuleb lihtsalt nagu koostöö jaoks läbi rääkida. Oma vahel kindlad piirid paika panna, lepinguga fikseerida, millises ulatuses on koostöö, millised asjad igaüks endale hoiab. Ja kui see on lepinguliselt vormistatud, siis on vähemalt ka nagu mingi juriidiline tagala olemas, kui midagi valesti läheb. Ja. Ma küsin selle tehnoloogia uuretult, kas see IT-lahendustele tukus ja IT-lahendustele see ei sobi ka? Jah ja ei, selles mõttes, et kuna IT-lahenduste kaitsmine on natuke teistsugune ja seal on väga lihtne minna väga tehniliseks, siis IT-lahenduste puhul võib juhtuda, et sinul kui kliendil on rohkem nagu mahtu, millega minul on abi vaja. Ehk siis, kui ma saadan sulle patendi, küsin, kas see käib selle kohta, mis sa teed, siis mul on sealt rohkem tagasisidet vaja kui mõne mehaanilise süsteemi puhul või tänaseks ka juba biotehnoloogia puhul. Aga seda on võimalik teha ja
mõned juhud oleme isegi teinud, selles mõttes see, mida ma ka finantssektorist mainisin, oli ka tegelikult tarkvara peale. Teine asi, mis on see, et IT-lahenduste puhul täpselt tulebki väga palju, väga valdkonna detailseid punkte, mida kaitstakse. Eelmise aasta alguses, teenus on aasta lahti olnud, sellepärast kõik asjad on eelmisest aastast, et eelmise aasta alguses oli meil üks klient, kellel, kes tegelikult otsiski seda, kuidas minna edasi, kuidas valdkonnas, kus ta tegelikult on nagu küllalt kinni juba, et arendus on läinud nagu pisidetailide parandamise peale, et kuidas tema saaks veel edasi minna. Ja sealt vasteks oligi see, et patentidest tuleb ette mingi 20 000 patenti, nende erinevused on enam vähem mingis 2-3 sõnas kuskilt vahelt, et asja on väga detailseks mõnes valdkonnas läinud. Ja siis IT-lahenduste puhul seda on, siin on vaja eksperti, kes selle nagu eristab, mis vahe nendel patentidel on ja mis on nagu sinu kui kliendi erisus nendest patentidest, mis seal on. Et see võib see keerukus tulla sealt, aga kui on mingi kindel küsimus, siis tasub pöörduda kindlasti ja saab peale vaadata, mis sealt tuleb. Kas on veel küsimusi? Et kui küsimusi tekib, kui soovite mõne teenusega lähemalt kokku puutuda, siis meid slaidid me saadame, meile aadressid on seal olemas, aga ka io@eas.ee, et sealt tuleb meil siis, jõuavad kirjad kohe otse Siimule postkasti ja tema oskab edasi suunata. Nii, aitäh! Nii, ja nagu juba räägitud, et nagu no, Helena ettekanne oli väga hea illustratsioon selleks, kuidas me avastame, kuidas me aitame avastada uusi võimalusi. Enne seda Kadi rääkis teadmistest, oskustest, meistriklassidest ja mina tegelikult keskendun siis selle rahastuse peale. Ja enne veel väike teekaart, et kuna meil tõesti neid teemasid on päris palju, et kuidas, missuguseid valdkondi mina puudutan, et kui me vaatame seda rahastuse blokki, et siis just seda teemat, mis on innovatsiooniga seotud, et meil on siin terve rodu ka digiasju, et nendest me täna ei räägi, et lihtsalt seda infot on juba isegi päris palju, aga igal juhul kõikide nende teemade kohta kehtib see, et võtke julgelt kontakti ja ärge muretsege sellepärast, kas see on õige inimene või mitte nii õige inimene, et küll me oskame alati õige spetsialistini teid juhatada või mingi vastuse anda, et selles mõttes sellest rägastikust ärge laske ennast üldse häirida. Aga mina räägin täna siis jah nendest toetustest, mis puudutavad just innovatsiooni ja arendustegevusi. Ja kuivõrd minu valdkond igapäevaselt on rahvusvaheline rahastus, rahvusvaheline koostöö, siis ma alustan ka sellest, mis üldiselt ei ole võib-olla nii öelda laia tarbekaup, aga pakub lisaks rahastusele tegelikult ka midagi veelgi väärtuslikumat, rahvusvahelist partnerlust, võimalust ennast näidata, võimalus võib-olla eksporditurul jalg ukse vahele saada. Et lisaks toetusele on minu arvates see rahvusvahelise koostöö moment, see on väga suur väärtus. Ja kõigepealt siis Eureka programmid. Siin on nüüd kaks üsna sarnast sõna, Eureka ja Eurostars. Ega te ei pea neid meelda jätma. Aga lihtsalt ütlen, Eureka on rahvusvaheline organisatsioon, millel pole otseselt pistmist Euroopa Liiduga. Ta on täiesti erandi seisev, seal on oma 45 riiki äkki liikmed ja mitte ainult Euroopa Liidust. Ja Eurostars on lihtsalt üks toetusprogramm, mida see rahvusvaheline organisatsioon pakub. Ja põhimõtteliselt on asi väga lihtne. Eureka korraldab rahvusvahelisi projektikonkursse, need on kaks korda aastas, siis Eurostarsi programmi raames. Ja sinna projektikonkursile esitavad ettevõtted, see on siis eri riikidest pärit,
ühisprojekte. Ehk siis selle programmi eesmärk on toetada tootearendust, mida teevad kaks eri riikidest pärit ettevõtet ühiselt. Ja siin see ühiselt, see tähendab siis seda, et nii-öelda omavahelised tehingud ei ole ühisprojekt. Et kui mina ostan mingi IT-arenduse, ma ei tea, kuskilt Rootsi ettevõttelt sisse, siis see ei ole ühisprojekt. Ühisprojekt on see, et tema teeb midagi, millest ta saab kasu ja meie teeme midagi, millest me saame kasu. Et siin võib olla paar näidet. Doorgate teeb, Eesti ettevõte teeb ühist migratsiooni leevendamise lahendust niimoodi, et nende poole pealt on IT-lahendus, Norra, Rootsi partnerid teevad nii-öelda siis seda riistvara lahendust ja mõlemale on nii-öelda see arenduse pool nagu tarvilik. Et see on lihtsalt see, et noh, mida see koostöö tähendab, et koostöö all noh, me võime mõista igasugust erinevaid asju. Ja nagu ma ütlesin, et jah, selle konkursi korraldab Eureka, see tähendab, et ongi üks konkurs, seal võivad olla, ma ei tea, Saksa-Norra ettevõtte projekt, seal võib olla Eesti-Soome, Eesti-Singapuri, et ühesõnaga terve rodu projekte. Eureka on oma hindamissüsteem ja need projektid, mis nii-öelda kiidetakse heaks, siis nendes osalevad ettevõtted saavad rahastuse oma koduliigist. Ja tegelikult jah, me ise rahastame neid Eesti ettevõtteid, kes Eureka Eurostarsi konkursil siis heaks, kelle osalusega projektid seal heaks kiidetakse. Et võibolla jah, mida hinnatakse ikkagi klassikalised kolm asja, mida tegelikult kõikide, mis ma ka järgmiste toetustest räägin, need on ikkagi ühed ja samad. Innovatsioonitase, tehnoloogiline risk, mis on selle projekti uudsus. See on, jah, korda on sõnastatud nii, kord naa, aga põhimõte on see. Teine asi, mida hinnatakse alati, millest ei saa üle ka ümber, on majanduslik perspektiiv. Kuidas jõutakse turule, kas seal on näiteks mingid regulatiivsed barjäärid, kas nendel on mõeldud, milline see ettevõtte nagu võimalus on tõesti nagu turule jõuda, kas see turg on olemas. Ja kolmandaks siis alati projekti kvaliteet, osalejate nii-öelda kompetentsid, selline noh, niisugune pool, mis peab olema ka kompress. Ja meie toetus on siis kuni 300 000 eurot, siis see on nüüd siis sellele Eesti ettevõttele, et see projekti maht, kuivõrd seal võib olla 3-4 osalejat näiteks, noh, mis on veel selline toimiv kooslus, et kui igal ühel on umbes sellises suurusjärgus osas, need projektid võivad olla päris suured, et siin tüüpiline projekt ongi, ütleme, kuskil keskmiselt võibolla kolm ettevõtet erinevatest riikidest ja siis see projekti suurus, noh, ütleme, kokkuvõttes algab ka sealt ikkagi üle miljoni igal juhul. Et siin ei ole otseselt piiranguid, võib teha kahe ettevõttega, noh, 10 tundub liiga palju, et seda nii-öelda teha, arvestada veel, et nad on nagu erinevatest riikidest pärit, et siis see on nagu üsna keeruline hallata. Aga ja siis, kes need Eureka, kellega siis need koostöövõimalused on, need on kõik Euroopa Liidu riigid, aga lisaks ka siis Euroopa riigid, mis ei kuulu Euroopa Liitu, Ühendkuningriigid, Šveits, Norra, Island, Türgi, aga tegelikult on see ka väga hea võimalus minna kuski, ütleme, et hakata koostööd tegema kaugturgude. Eureka liikmed on ka Iisrael, Lõuna-Korea, Singapur, Kanada. Et näiteks siin mõni aega tagasi me tegime Enterprise Singapuriga tegime ühisürituse, et võtsime paar-kolm valdkonda välja, mis tundus, et kus on Eesti ettevõtted võimekad. Singapur pakkus omalt poolt välja, tegime sellise ühisseminari. No, nüüd ma tean, et vähemalt kaks projekti sealt on nagu ettevalmistamisel. Et see on nagu hea võimalus, isegi kui seda projekti ei sünni tegelikult, see on hea võimalus alustada nagu kuskil koostööd, saada ka mingit arusaamist sellest turust.
et ja noh, muidugi sama kehtib kogu Euroopa Liidu kohta, et see on ju äärmiselt ka suur ja lai, et see on üks võimalus esiteks saada targemaks selle koostöö käigus ja tõesti noh, leida endale selline partner, kes need oma võimekuslüngad ära täidab ja tegelikult saada ka mingit aimdust võib-olla sellest, mis seal turul toimub, kus see teie partner on. Et see on, ja need voorud on kaks korda aastas, et ja siin tasub võtta alati ka kontakti selles mõttes meiega ja me saame ka alati vaadata, et mis näiteks, kui teil on huvi, ma ei tea, prantsuse ettevõttega koostööd teha, siis noh, prantslastel on siis nüüd oma EAS, kes siis nende ettevõtted nõustab ja selgitab, mis need tingimused ja võimalused on, aga tegelikult noh, seda saab, see info on kõik avalik, et me saame seda ise ka nagu vaadata. Et see on selline, mis ei ole hea, ütleme, üks asi tähtsasi veel, et ikkagi rahvusvaheline konkurss ja kuidas läheb ja kas tasub kandideerida, et ikkagi suur töö ja ettevõtmine. Et see, ütleme, edukusmäär on olnud siin kuskil 30%, et see on ka tähtis öelda, et ma räägin ka sellest horisonti toetustest, noh, mis on ikka tõeline tippklass, et aga siin on, see on selles mõttes natukene nagu suurema tõenäosusega, et see on ka tähtis teada. Ja Eesti ettevõtteid on olnud ka niimoodi, et viimastes voorudes, noh, ütleme, et siin paari aasta jooksul on kuskil, noh, kuni 10 olnud ühes voorus ja noh, sealt on see edukusmäär ka umbes, noh, väikeste numbrite puhul see protsent käib üles alla, aga ikkagi kuskil paar-kolm ettevõtted voorukohta oleme saanud rahastada ja selle üle on alati väga hea meel, et ma loodan alati, et sellest kasvab välja rohkemat kui see projekt. Ja lisaks sellele siis, et Eurostars on see kaks korda aastas korraldatav projektikonkurss, on Eurekal veel nagu erinevaid programme ja üks neist on Global Stars. See tähendab seda, et võetakse üks Eureka väline riik, kes nüüd ei kuulu sellesse nimekirja, mis ma enne näitasin. Ja praegu on tegelikult käimaski üks Global Starsi voor, kus nii-öelda selleks Eureka väliseks riigiks on Keenia. Ehk et seal oodatakse selliseid projekte, kus siis üks partner on Keenia. Seal tavaliselt ei osale kõik Eureka riigid, seda lihtsalt sellel põhjusel, et sellele staarile, sellele antud juhul Keeniale, noh, käiks ilmselgelt üle jõu, et kui nüüd üle seal 40 riigi kõik hakkavad kahepoolseid projekte tegema, nad ei jõuaks oma ettevõtteid ära rahastada selles mõttes, et ja siis ongi nii, et näiteks Global Starsi, need on üks nagu ühekordsed nii-öelda konkursid, sinna siis kogunevad mõned riigid, võiks nii-öelda, et ja meie tegelikult oleme esimest korda sellises voorus. Lihtsalt asjaolud on nagu, ütleme, et alati on see, et raha on vähe, aga praegu nii-öelda need asjaolud on väga hästi nagu kokku jooksnud, et meil alustas siis pool aastat tagasi või ma ei julgenud siin ajaraami öelda, ka Keenia ekspordinõunik, et selles mõttes meil on nagu sealt poolt ka nii-öelda selline tugi olemas, kes võib-olla aitab seal seda koostööd kuidagi käima saada, oskab nõu anda. Ja just praegu muidu meil ongi Keenia sihtturu seminar ja Tiiu, kes oli ka siin alguses kohal, läks sinna just sellest samast teemast rääkima. Et see on üsna spetsiifiline, aga lihtsalt selline info ja see on siis praegu nii-öelda, ta on ühekordne, et on 30. aprill on tähtaeg. Siin jällegi ma olen, ütleme, Keenia, nagu siin olen kirjutanud, Keenia eelarve ongi kuskil 7 projekti. Et siin on ka võib-olla see, et ütleme, et võiduvõimalused on pigem mõõdukad, aga jällegi see, et on võimalus hakata mingit ühist asja arendama, ja pigem ma oleks nagu optimistik, et kui selle rahastuse siit või sealt ka leiab, aga see on selline hea instrument jällegi nagu koostalustamiseks, aga see on praegu nagu Keeniaga, see on ühekordne.
ja Euroopa siis kogu aeg nagu räägib läbi erinevate riikidega, et kes noh veel võiks olla, et alati on tohutu suur huvi Jaapani vastu, et oleks siis Jaapan nii-öelda siis see global star ja me saaksime teha nagu kahepoolseid projekte või noh, see ei pea olema rangelt kahepoolne, seal võib olla ka mitu ettevõtet, aga et üks on indingimata siis see Kenia või Jaapan või kes see siis nii-öelda see väline riik on. Aga noh, need läbirääkid alati võtavad aega selles mõttes, et milline on just nii-öelda siis selle riigi rahastusvõimalus, et mis kasu tema seal näeb, et seal on Afrika nii-öelda erinevaid riike, Jaapan on kogu aeg nagu sihikul, et igal juhul me vaatame, kuidas see kogemus meil läheb ja meil on nagu huvi küll, et võiks tegelikult seda nagu jätkata, et ta nagu just nende riikidega, kes nagu meie nii-öelda eksportööride huvidega on nagu ka kattuvad. Et aga jään meelde tuletuseks, et Lõuna-Korea, Singapur, Lõuna-Aafrika on nii-öelda liikmed ja nendega võib kogu aeg teha selliseid ühisprojekte. Ma kord küsin, et Ameerika Ühendriigid ei ole kuidagi seal sees. Teie või see oli ainult limiteeritud liistmistel, siin oli loetud. Ameerika Ühendriigid ei ole. Siin on tegelikult meil on Ameerika Ühendriigid, ütleme, et siin on praegu seda teemat ei ole. Tegelikult Eurekal on üks selline programm ka nagu Innovide, mis on ekspordi toetus. Ja ekspordi toetus, mis mitte siis messidele minekuks või ma ei tea, oma toote reklaamimiseks, aga just nagu tehniliste küsimuste, tehnoloogiliste küsimuste lahendamiseks. Kas on vaja intellektuaalomandit kaitsta, kas on vaja midagi seal, ütleme, et on, ma ei tea, elektrisüsteem on erinev, on vaja toodet kohendada, on ühe sõnaga, noh, just, et kõikide sellise tehniliste kohanduste, analüüside tegemiseks ja seal hulgas siis ka intellektuaalomandi teemade lahendamiseks. Aga selle innovaatiga on ka see häda natukene. See toetus on 60 000, seda puur korraldatakse üks kord aastast. Tavaliselt sügisel on tähtäeg, võin selle tegelikult info siia pärast juurde lisada. Ja ta on ka nagu, ta on puhtalt Eureka toetus, selles mõttes, et ongi keskselt kandideerimine. See oli esimest korda nii-öelda eelmisel sügisel ja nüüd on veel need tulemused on kinnitamata, aga üks Eesti ettevõte peaks olema sees, et kaks kandideerist, oligi nagu esimest korda, kaks kandideeris ja üks üsna hästi läks, aga seal on jällegi see eelarve piirang, et seal on kokku võimekust rahastada praegu 50 projekti kogu selle kamba peale. Et selles mõttes, et see projekt peaks olema tõesti nagu hästi tagama seda fookust, et siis ma soovitan küll seda silmas pidada. Ja see on just, jah, ma ütlesin, jah, ekspordi toetus, see ongi siis ekspordi toetus, minemaks Eureka välistele turgudele ja seal on siis just, ütleme, et kõik see ülejäänud Aasia, Ameerikaad, nii põhja pool, lõuna pool, et seal on jah, kõik. Aga võib minu käest seda kohe ekstra ka küsida, kui ma unustan ära. Kas on veel? Ja ma küsiksin, et kas need riigid, need toetused erinevad ja kui palju või, et kas on mõni riik, kes rohkem projekte vastavad? Jaa, ma tulen siia korra tagasi. Nii, et jaa, siin on tegelikult, ma isegi nüüd peatuks lausa kahel nüansi, et riigid ja need toetused on erinevad, et meil on 300 000. Ütleme, et mis neid toetusi ühendab, on ühe riigiabi reeglistik, millega on kõik Euroopa riigid seotud. Et selles mõttes seal väga suuri variatsioone ei ole, noh, on see maksimum summa, et mõni võib panna suurema summa, mõni väiksema summa, aga ütleme, et Euroopa riikide suhtes nad väga ei varieeru. Mis puudutab need riike, kes ei ole, noh, siin võtta Singapur või Lõuna-Korea, nendel ei ole seda riigiabi reeglistika, et seal on need, seal ütleme, need varieeruvad nagu rohkem. Ja siis siin on üks nüans veel, et keda üldse rahastatakse.
ta on suunatud väikese keskmise suurusega ettevõtetele. Ja meie rahastame ikka ainult väikese keskmise suurusega ettevõtteid. Aga mõned riigid rahastavad ka suuri, nii et noh, kui teil on partner näiteks suurettevõtte, siis peab lihtsalt vaatama, kas Prantsusmaa rahastab oma suurettevõtteid. Noh, ta on seotud jällegi riigiabi reeglistikuga, võib-olla seal on mingi 20% rahastus. Mida on Singapuris, siis jällegi, et noh, seda saab kõike nagu võite meie käest küsida ja saab tegelikult, see on ühesõnaga avalik info, lihtsam on võite meie käest küsida. Ja siis on veel tegelikult üks nüanss veel, et teadusasutused. Et mõned riigid rahastavad teatud tingimustel ka teadusasutuste osalemist. Meie jällegi mitte, me pole nii palju raha, aga see on tihti ka seotud niimoodi, et ma tea, no ühesõnaga ükskõik mis riik, et me rahastame oma teadusasutuse osalemist, kui meilt osaleb samas projektis ka näiteks väikese suurusega ettevõtte. Et tihti on see niimoodi nagu mingi tingimuslik. Et aga meie ei rahasta, aga kuna siin võib ka nii-öelda teenuseid sisse osta, et see on ka samamoodi abikõlblik, et siis on see võimalus on ikkagi selles mõttes noh, alati kaasata, noh, kuna on tegemist ju selliste noh, innovatiivsete projektidega, on arenduspartnereid vaja, et seda saab teha alati siis niimoodi, et kaasata neid ja noh, siis on projekti kirjeldusest ka näha, et ahaa, selline ülikool, sealt ostetakse ka midagi, vot sellised professorid, ahaa, et siis on jällegi noh, võimalik näidata, et kus see kompetents on, et nii. Mul on tegemist mitte Euroopa Liidu esineda. Kas see automaatselt tähendab, et riskid ja takistus on suuremad? Ei. Selles mõttes, et kui me räägime sellest, noh, me räägimegi Eurostarsist, et kui on nagu, noh, kui on Global Star, siis me olemegi öelnud, et me tahamegi selle riigiga koostööd teha. Aga siin, see on tore, et selle vastu nii suruvi on. Et siin on see nüüds, mis ma olen siin kirjutanud, positiivse otsuse saanud projektis osale ettevõtte, saab rahastuse oma koduriigist. See täpselt nii tähendabki, et saab rahastuse. Meie seda projekti sisu muide enam üldse ei vaata. Me vaatame seda, et oleks ettevõtte finantsid korras, kas need kulud on täpselt need, mida me rahastame, aga meie seda projekti üldse enam ei hinda. Meie oleme ju Eureka partnerid, me osaleme, nii-öelda, me oleme seal nagu noh, omanikud, nii-öelda, et ja nii-öelda teame, kuidas see hindamine käib, me usaldame täiel määral, kui ettevõtte tuleb sealt nii-öelda diplomiga. Tegelikult ma näen seda köögipoolt ka, nii et ma on täielik usaldus selle hindamise vastu projekti sisu ma üldse ei vaata. Ja ma ütleksin pigem vastupidi, mida eksootilisem partner, seda nagu toreda. Et näiteks huvitaval kombel ongi nii olnud, et ükski Eesti ettevõtte pole näiteks soomlastega koostööd. Ühtegi Eesti-Soome projekt ei ole, et oleme oma Soome kolleegidega seda ka arutanud, aga et äkki ju võiks. Et see on nagu võimalus, tegelikult see on just see võimalus nii-öelda minna natuke kaugemal, et ilmselt Soome ettevõttega ühisprojekti teha, pole mõtet võib-olla jamadagi selle Eurostarsiga. Et selles mõttes ta on nagu, ma ise nagu näen just, et ta on nagu hea võimalus, noh, nii-öelda ehitada kuidagi usaldust mingisugustel kaugematel turgudel. Et ei, ma ütleks isiklikult, see küll punkte ei anta, aga puht isiklikult ma ütleks, et ma isegi rõõmustan rohkem nende üle, et mida nii-öelda eksootilisem see partner on. Et noh, eksootilisem selles mõttes, et kellega meil on muidu vähem majanduslikku koostööd, et hea. Ja Kanada samamoodi võib-olla ka selline huvitav riik. Nii, aga ja lähme siis nüüd palju, noh, ütleme, et kui praegu see oli nii-öelda Euroopa meistrivõistlused mingis mõttes, kuigi küll ka sellise väljatpoolt Euroopat külalistega, et siis kuigi see Euroopa innovatsiooninõukogu on otseselt Euroopa toetus, siis see on nagu, ma ei tea, olümpiamängud või selline tõesti tipp-klass maailma mõttes.
igavene keeruline nimi on sellel Euroopa Liidu innovatsiooninõukogu kiirelt inglise keeles mõelda siis veel ESC Accelerator. Siis me Eesti, noh, ühesõnaga hea lapsel mitu nime, mõnikord öeldakse, ah, need horisonti toetused, et see on jah, horisonti raam, Euroopa Liidu nii-öelda horisonti terve selle suure laia raamprogrammi raames on siis nii-öelda toetus, mida jagatakse ka üksikutele ettevõtetele. Muidu nad on hästi palju nagu teadusele, teadusettevõtlus koostöö, aga see on nüüd selline toetus siis, mida siis antakse ka üksikule ettevõttele. Siin on jällegi, pean ütlema, et meie roll on ettevõtetele nõu anda, infot anda, just nii nagu praegu toimubki. Et, ja see on tõesti läbimurdelise innovatsiooni turule toomiseks. Et, ja siin on selles mõttes, ta on, nagu ma ütlesin, tõesti tipp-tipp, et see toetus on, võib olla siis kuni 2,5 miljonit eurot, toetusmääraga 70%. Euroopa Liidu enda toetustele, noh, kehtivad omad nõuded, et siin me sellest riigiabi raamistikust räägime teistmoodi. Ja mis siin on eriti nagu magus ja täiesti erakorda, mida meil noh, oma rahast kuskilt pole pakkuda, on siis kuni 15 miljonit investeering oma kapitali. Et see on siis nii-öelda, et kui see esimene see toetuspool on pigem arendamiseks, siis see oma kapitali pool on just nii-öelda siis selle noh, skaleerimiseks, tootmise püstipanekuks, turule tulekuks. Et selles mõttes on see ikkagi väga, väga väärtuslik. Ja siin igal juhul, noh, see on nagu see, mis mul siin rasvases kirjas on kirjutatud, et läbimurdeline innovatsioon, et seda tulebki väga tõsiselt võtta, et see ongi tõesti tip class. Tahetakse näha tõesti seda, et seal on see arendusrisk on, et ta on tõesti tehnoloogiliselt uuenduslik. Ja üks selline küsimus on ka alati nagu see, et tohi olla nagu liiga niši teema. Et see, mis võib-olla meil tundub esialgu nagu naljakast küsiteks, aga kuidas Euroopa sellest kasu saab, siis tegelikult noh, seda küsimust tuleb võtta tõsiselt, et see ongi nagu mõeldud noh, selleks, et see on nagu skaleeritav, see on mingi tõsisele probleemine lahendus, mitte nagu, et ah, vahva või huvitav. Et selles mõttes see nii-öelda kasu sellisest arendusest peab olema tõesti noh, suurem. Aga jah, nagu ma enne ütlesin, ega hinnatakse ikkagi sama asju. See on ta siis innovatsioon, tehnoloogiline risk läbimure, majandusküsimused, kuidas jõutakse turule. Ja siis nii-öelda noh, siis projekti kvaliteet, eelarve, kõik sellised küsimused. Ja siin on, jah, ütleme, et siin see taotlemine toimub tegelikult nagu kahes etapis. On lühitaotus, mida saab esitada jooksvalt ja siis on täistaotused. Ja et noh, tegelikult võib öelda, et noh, et kuupäevi võib vaadata, aga põhimõtteliselt on nagu jooksvalt avatud, et kuna see on selline suur, mahukas asi, siis see noh, kolm korda aastas on täiesti piisav, nii-öelda piisav sagedus nende täistaotluste esitamiseks. Aga nagu juba hoiatasin, et kadalip on kõva, et kõiksugused eelvõistlused ja kvalifikatsioonid ja kõik, et tuleb neid häid tulemusi kogu hooaja vältel siis näidata. Et kõige esimeseks etapiks ongi siis see lühitaotlus ja see on, see tähendab ka siis sellist 10-slaidilist esitlust, noh, mis on hästi läbimõeldud. Ja 3-minutiline siis see nagu välk kõne või noh, pitch inglise keeles. Et ja siin on nagu ütleme, et noh, peab ennast alati, ütleme, et kui anda mingi üks nõuane, siis on alati see, et noh, tuleb panna ennast nii-öelda selle hindaja rolli. Et kuidas ma saan mugavalt, arusaadavalt, kompaktselt selle iva kätte. Et ta peab olema ja veenvalt, et ta on piisavalt faktipõhine, piisavalt ülevaatlik, selge sõnastusega, et noh, see on alati tegelikult see kehtib ka selle täistaotluse juures, et noh,
need eksperdid, kes on need asju need hindavad, neil on noh, tööd on palju. Ja mis iganes projekti või asja ma loen, tahan saada, see peab olema kvaliteetne, et mul on ta selge, kompaktne, veenev faktid, et ja seda kongi siis nii, et kui see lühidaatlus, sealt lähevad vist äkki kuskil pooled läbi, ma võin siin ka numbritega eksida ja siis on see nendele, kes sealt läbi lähevad, seal ongi nagu jah, ei vastused antakse, kas läheb läbi või ei lähe läbi, kui kolm eksperti vist hindavad ja kui seal on mingisugune sõnaga jah, ei kuidagi hakkavad, siis võib ühe eksperti juurde võtta, aga see on kõik, see käib kõik nii-öelda EIS-mehas, ehk siis Euroopa Liidu EIS-is. Siis on täistaatluse faase äriplaan, kes siis sealt, nii-öelda see jällegi siis hinnatakse ja siis on interviu, mis on... Ja. Kas hindavad eksperdid on erialad eksperdid või nad on pigem seda toetust? Nad on ikkagi eriala eksperdid, sest nad on, ütleme, nad on eriala eksperdid ja majanduseksperdid. Et ja siis on interviu. Korra olin nad nii lahked, et nad lubasid meid, kes me oleme siis nii-öelda noh, Eesti ettevõtet või noh, liikmesriikide ettevõtete nõustaja, et meid lubati sinna interviu juurde nii-öelda nagu käbes seina niimoodi vaikselt olla. Et no võin oma kogemusest, mina olen ühed sellised olnud, et võin kinnitada, et ega noh, see oli ülimalt põhjalik, noh, see on konkreetne ülesehitus. Esitlus, küsimused, vastused, kõik. Et igal juhul no, selleks tasub nagu täie tõsidusega valmistada ja kui mingi jama on, no, mida te ise teate, ma ei tea, kas see on finantsid või intellektuaalavand on kuidagi, et noh, enam vähem, see kõik tuleb seal välja, et parem on ka nendele ebamugavatele küsimustele juba mõelda vastused, no, vastused valmis, et seal midagi peitu kuskile ei jää, et see on... Üsna kõrbe. Ja siis jah, järgneb siis veel toetusleping, kui on tegemist investeeringuga, siis vaadatakse jällegi ettevõtte üle investeerimisleping. Siin on eelmine aasta oli meil tegelikult täitsa nagu uhke, et Eesti ettevõtted, noh, kui ma ütlen, et kolm ettevõtted sai, et siis see tundub nagu vähe ju. Aga arvestades seda konkurentsi, et tegelikult see edukusmäär kokku on alla 10%, et siis me oleme tegelikult hästi uhked ja rõõmsed selle üle, et Efenko oli viimane, kes sai Nordica Medicals, kes seda haavaplastrit teeb ja enne seda oli Multicharge, kes nii-öelda seda autode laadimise siis optimeerib nii-öelda seda laadimislahendust. Võrreldes teiste riikidega, et me ütleme, et kogu see ükssarvikute lugu sai nagu kinnitust küll, et Eesti ettevõtted on, no ütleme näiteks viimastes voorudus oligi, et nii-öelda teistest Kesk-Ida-Euroopa riikidest ei jõudnud keegi rahastuseni, nii et selles mõttes me igal juhul, kui on, no, et on hea näha, et aha, et selline ettevõtte sai, et no, kui sa näed nagu, et selline Prantsuse või Rootsi ettevõtte sai, see võib-olla tekita nagu sellist arusaamist, et mis tüüpi või mis asjad aga, et kui sa tead, et selline, no, Eestis ja nad on kõik olnud väga avatud, nad oma kogemust jagama ja rääkima, et aga jah, ja meie roll on siis siin nõustada, anda sellist võib-olla eelhinnangut projekti kirjutamisega. Me ei tegele seda teevad, noh, see, noh, me ka ei saa eeldada, et ettevõttes on omal sellised inimesed olemas, kes seda nagu, noh, jaksavad teha, et kellel on, siis on, kui ei ole, siis on ettevõtted, kes seda teevad, aga igal juhul, noh, nii-öelda, noh, see on nagu tõsine ettevõtt. Mitte, ma ei taha hirmutada, aga et kui see nii-öelda just ikkagi, et see läbimurdeline innovatsioon, aga vaadata seda, et mis on seni tehtud, meie hea meelega konsulteerime, nõustame, et jah. Ma korra küsin veel, osa teeb kündiselt kommenteerida, kas need kõik selle grandi saajad on kasutanud projekti kirjutamisteenust?
ei pea detailselt ütlema , mis te arvate ? Vist küll jah , selles mõttes , et see täistaot on lihtsalt nagu töömahukas . et need ettevõtted on olnud tegelikult ju sellises faasis , kus neil ei ole sellist meeskonda . et noh , meil on ettevõtteid , noh , ma ei tea , ka biotehnoloogia valdkonnas , kus , noh , kes on nagu , ma ei tea , võib-olla ma ei tea , kes kasutab ja kes ei kasuta , ma seda lõpuni ei tea , nende puhul ma natuke tean ja natuke arvan , aga et noh , ütleme väiksematel ettevõtetel üldiselt noh , see on mõistlik selles mõttes , ta on lihtsalt efektiivne , sest et kui nad võtavad inimesi , kes seda on korduvalt teinud või nende oma meeskonnast , noh , kes alles hakkab sinna süvenema . ja siis võib-olla üks nõuanne veel , et kui siin jälle jalad maa peale saab Eesti toetuste peale , et ega seal tasub neid kõiki küsimusi võtta nagu tõsiselt , et kui seal on mingi soolise võrdõiguslikkuse teema või midagi sellist , et või noh , nüüd ilmselt nii-öelda need kestlikkuse asjad , et seal tuleb anda ikkagi nagu tõsised vastused , et seesama nii-öelda üle-euroopaline kasu või see , et sest et noh , see ikkagi see konkurents on seal kõva ja tegelikult ütleme seal viimastes voorudes noh , võivadki otsustada nii-öelda esiteks kindlasti , kuidas seal intervjuul see esinemine on see veenev , mõnikord on nii , et noh , projekt on küll imeline , aga see esinemine nagu kukub kokku ja on annetu ja on selline ebakindel . noh , žüriis on ju inimesed lõpuks , et seda peab alati nagu silmas pidama . nii , aga siis meie oma toetused , et praegu me oleme natukene sellises vahefaasis , kus nad alles nii-öelda , kuna me palju sõltume Euroopa Liidu sellisest seitsmeaastasest rahastusperioodist , siis me nüüd nii-öelda oleme siis üle minemas sellest vanast uuele , sellepärast on siin neid tärnikesi palju , mis on nagu ettevalmistamisel või avamisel . aga kohe ütlen , et ärge laske ennast sellest üldse nagu häirida , sellepärast et need asjad on , nad on ettevalmistamisel , meie inimesed , ütleme , teavad , mis sealt tulema hakkab , et need ei tule meile ootamatult , et see süsteem on ju nii , et ministeeriumid või ministrid kirjutavad alla oma määrused ja meie siis hakkame neid rakendama , et nad noh , need määrused on kas juba kinnitatud või ettevalmistamisel , et tegelikult me teame , mis tüüpi asjad või tegevused kuhugi lähevad , igal juhul julgustan alati ju nagu võtta kontakti noh , meie inimestega . täpsustus , rakendusuuringud ei aita , kas silmas siin mida ? Kohe tuleb , nendest ma kõigist räägin pikemalt , et see on lihtsalt nagu , ma alati nagu isiklikult tundub nii , et parem on aeg-ajalt näidata nagu sellist üldpilti , et aru saada , et kus me oleme , et noh , täna seda infot on nii palju , et kuna mõtlesin , et ma räägin innovatsioonitoetusest , et siis ongi nii-öelda see innovatsiooni arendusosa , ta on selline pisikene väikeste asjade tegemiseks , ta on ka nagu kõige noh , ta on nagu peaaegu kõigile jõukohane , et seal ei ole mingisuguseid suuri takistusi sisenemiseks , et see on nagu võimalus kõigile kuskilt pihta hakata , et selles mõttes on see toote arendustoetus ütlebki , et tegemist on just noh , toote arenduse faasiga . et ja seal on meil olnud , räägin nendest kõigest pikemalt , seal on meil olnud nii-öelda see , et see on pigem juba suurematele ettevõtetele , kelle käive on olnud vähemalt 200 000 eurot aastas , et selles mõttes ta ei ole alustajatele . ja siis on rakendusuuringud , mis jagunevad nagu kaheks , et ongi , see on siis nii-öelda tehnoloogiliselt nii-öelda varasem faas võrreldes toote arendusega ja ta jaguneb kaheks . on väiketoetused , see on nagu jooksvalt lahti ja siis on nii-öelda noh , programm , mis koosneb suuremast toetusest , noh , mis käivad nii-öelda voorudena erinevate tähtaegadega ja siis on sektoraalne mobiilsus , mis on nagu noh , natukene haagib tegelikult selle teadusse või innovatsiooni arendusosakuga , et võimalik võtta endale palgale teadlane , et ja see ei pea siis selles mõttes , see võib olla noh , mingiks perioodiks näiteks mingi poole kohaga , et see on ka tegelikult ta noh , natukene sama asi , et sa teadmist endale sisse osta , et need on nüüd jah , need võimalused , kuidas siis neid
neid asju siis rahastada. Ja siis on ettevõtte arenguprogramm, mis on juba hoopis nagu kaugemal ja startitoetus, mis on ka nagu kaugemal, aga lihtsalt te teate, mis see nimekiri on. Ja nagu ma juba ütlesin ka, et nendest digiasjadest ma üldse täna ei räägi, et jälle see refräänina jääb see, et alati kui teil on mingi huvi vajadus teema, lihtsalt saame kas või 10 minutit telefoniga rääkida ja midagi kuskile sammukes edasi teha. Nii. Ja siis on meil ka, pean selle ka ikkagi ära ütlema, et meil on nii-öelda mõned toetused, see on selgega rakendusuuringute programmi ja osandud, on nii-öelda siis need nutika spetsialiseerumise valdkonnad, fookusvaldkonnad, et me väike riigini nagu tunneme, siin palju suurematki riigid tunnevad seda sama, et nad tegelikult ei ole ressursse kõiki valdkondi rahastada, et need on siis meie eelis valdkonnad, siin hästi üldiselt sõnastatud, jällegi see koht, et tasub täpsemalt küsida, kas, kuidas, mis, et siis ongi digilahendused, tervisetehnoloogiad, ressursside väärindamine ja nutikad kestlikud energialahendused, et see on praegu siin hästi lühidalt, ma üldse siin nagu ei hakka neid nagu avama, aga kui te kuskil põrkate sellega, siis te teate, et jaa, ahaa, et ma olen midagi kuulnud, et ja saate jällegi nagu täpsemalt küsida, et vaat, kas minu valdkond nüüd, kas see nüüd on siis see, et jaa. Siis tuleb meil olnud tegimest pigem tehnoloogilise uuringuga, siis on see rakenduslik uuringud pildi tehnoloogilise. Jah. Aga kui küsimus suurmas kiisis äriuuringud, kus tekivad pildis. Et see asi tuleb toode, aga kuidas turul? Kuidas seda äriplaani osa ja seda... Turuuringud või äriuuringud? Vaat seda me otseselt küll kuidagi ei rahasta. Siin on ikkagi... Jah, seda me arvame... Siin on varem, kuidas see... Ütleme, et kui on päris alustava ettevõttega tegemist, siis on olemas maakondlikud arenduskeskused, mis on kõikides maakondades olemas. Aga see on pigem selline alustava, tõesti see on alustava ettevõtte küsimus. Et nemad aitavad nii-öelda seda päris alustava ettevõtte, näiteks äriplaani pakuvad sellist baaskonsultatsiooni. Aga see on, jah, aga... Aga ma tegelikult natukene seda teemat ikkagi veel puudutan, aga siis kõigepealt sellest innovatsiooni arendus osakust, et see jah, nii-öelda avatakse varsti, et vabandust, et see ei ole piisavalt täpne, aga selles mõttes jällegi, et tegelikult see määrus, mis tegelikult meile väga konkreetselt käsulauad annab, see on olemas, nii et ega siin kui üllatusi tulla ei saa, lihtsalt nii-öelda meie peame oma nii-öelda kõik selle köögipoole valmis tegema. Aga see on selline üks hea toetus selles mõttes, et ta sobib eelkõige nii-öelda alustamiseks, kus ettevõttel endal ressursse, õimekust ei ole vaja kaasata konsultatsiooni ettevõtteid ega mingit asja teha, peab olema lihtsalt endal selge vaade ja plaan. Ta sobibki, need on väikesed toetused, see innovatsiooni osak siis on nii-öelda väiksem, 7500 peab siin olema osa, kus ma olen vea teinud ikka nii suure vea. Nii siin on nii ilus summa. Jaa, oi. Jaa, et 7500, et see ongi selline pisikene ja ta ongi mõeldud selleks, et tõesti teha need esimesed sammud. Parantad kohe ära. Ma ei saa vaadata seda. Kas kevadel lahti tulema siin, jah? Jaa. Või tegelikult ootame seda sügisest saati juba. Me ei tea, kuna ta lahti tuleb. Aga mis see takustus on? Ei, selles mõttes ta on ettevalmistamisel, et selles mõttes ministri määrus on olemas. Kõik need tingimused on riigiteataja samaldatud. Et see on väike toetus. Ütleme siis 7000 kuni 35 000 eurot ja ta ongi mõeldud selleks, et osta sisse
neid samu, ütleme, arendusteenused, on nad ülikoolidest, nad võivad olla ka laboriteenused, et siin on nimetatud need tegevused, see on prototüübi valmistamine, kõik võimalikud testimised, sertifitseerimised, laborikatsed, tootekatsed, tehnoloogialane nõustamine ja see sama koostöö siis teadusarendusasutusega. Et need on need tegevused ja valdavalt seda me rahastamegi seda, et see teenus ostetakse sisse. Kui noh, siin on nagu kaks sellest eraldi toetust, on see innovatsiooniosak, see ise ja siis arendusosak, see suure. Et sisu on laiaslaastus sama, aga arendusosak, see suurem, ta pakub rohkem võimalusi. Et saab natukene katta ka oma materjali kulusid mingisuguses osas, mitte siis 100% selle toetusega, aga osaliselt. Ja samamoodi, kui on ettevõttes tarvis siis uus arendustöötaja palkata, siis selle palka, mis kulusid saab ka selle suurema toetusega kasutada. Aga laias laastus saab öelda, et nad on mõeldud just sellise arendusteenuse sisse ostmiseks. Ja innovatsiooni osak. Kuna ta on nüüd ikkagi 7500, mitte 75000, et siis seal meil noh, sisuliselt toimub selline vastavus hindamine. Et on see tegevus, on ettevõte olemas, on asjalik teenusepakkuja, et seal selles mõttes ta on nagu igati pidi. Ta on pisikene ja ta on ka väikese bürokraatiaga, ta võimaldab just tegelikult sellistel alustavatel ettevõtetel oma see tee otsakene leida, et noh, kui nüüd noh, kas või ütleme, et ma ei tea, plaan mingise edasi selle arendusega minna, aga see on see esimene sammukene tehtud ja kuidagi see seal on nagu ütleme, rohkem mingisugust konkreetselt teadmist juba, et selles mõttes on ta väga, väga tore. Ja siin mul on ka pandud, et vaata ka teenuse pakkujate nõudeid. Tähendab seda, et kes siis võivad olla need arendusteenuse pakkujad. Noh, klassikaline ülikoolid, laborid, erinevad teadusasutused, seal on ka Eestis on ka eraõiguslike teadusasutusi, mitte siis ainult ei ole ülikoolid, aga tegelikult siis võivad olla need teenuse pakkujad ka äriühingud, kes ei ole teadusasutused. Aga need äriühingud võivad siis olla teatud kindlates valdkondades, need, kes tegelevadki tehnoloogialase nõustamisega, IT-ga, mis seal on ka neile seatud nõuded, et päris nagu naabrimehelt, noh, nii-öelda suvaliselt naabrimehelt, me ei ole veendunud, et see teenus on kvaliteetne. Et seal on ka nii-öelda nõuded, et selle ettevõtte käive näiteks peab olema 50 000, kes seda teenust osutab, et ei ole nii, et ma teen IT-ettevõtte, eile tegin piltlikult öeldes ja siis me veel ei usata. Ja see ongi nagu nii-öelda kompromissiks või see on vaja selles mõttes, et kuna me oleme selle toetuse teinud hästi lihtsaks, siis me oleme sinna need mõningad kvaliteedi nõuded pannud, et me peab võibolla see üks IT-spetsialist on väga tegelikult kõva kompetentsiga sobiks küll, aga me tahame hästi lihtsaks teha. Me ei taha seda, et me peame hakkama neid ühekaupa hindama, et kas see on nüüd või ei ole. Et siis on sellised nõuded nii-öelda nendele äriühingutele, kes võivad olla siis selle teie partnerit selle projekti tegemisel. Et seal on tegevusalad ja käive, nagu kaks asja. Aga igal juhul tasub siin nagu, ütleme, et noh, esiteks alati nagu, noh, et ei pea ootama, et kuni see avatakse, et kui teil on plaan, te võite juba võtta kontakti, te võite hakata nagu mõtlema, et need tingimused on igal juhul paigas, et selles mõttes üllatusi ei tule. Korra küsin, tõsid, et see käive pole 50 000, et see on aastat? Jah, selle teenuse pakkujal. Mitte saab? Ei ole üldse nõudeid. Ei ole mitte mingisuguseid nõudeid. Ainukene see, et ei tohi olla liiga suur, et me peame ikka hakkama seda punast värvi kasutama oma esituses, et see on väikese keskmise suurusega ettevõtetele, et suurtele, noh, suured me arvame, et saavad ise hakkama. Et suured ei vaja sellist väikest tõuget. Et see taotleja saab olla siis kuni keskmise suurusega ettevõtte. Ma räägin natukene nendest tehnilistest asjadest ka pärast. Aga see, et kui ma tahan osta sisse teenust näiteks mingisuguselt IT-ettevõttelt, siis me oleme pannud nõuded, et
ta peab olema noh, natuke ikkagi turul tegutsenud ja mingi kompetents, et see, jah. Ja. Kore küsin see innovatsiooni osaks, see on samamoodi ehitamise jaoks, või see turuvalideemise jaoks, või veneri küsimusega väärihajanduse jaoks, või mis ei ole vajadust, peaks seda toote valmis tegema, siis otsime, kelle see probleem on. Et kas selle väikse osalt oli sama case, mida selle 7500 Ikkagi need samad, ütleme, et siin on ka see teostatavu suurik. Ütleme, et me tahame näha, et selle tegevuse sisu, noh, et ta ei ole nagu selline, ma oska siin anda sulle nagu must või valge, et ta on ikkagi nagu selline, see peab ikkagi see tehniline risk ja see arendusteema peab olema nagu sees. Aga ma, ilmselt see õige vastus praegu on see, et aga me peame seda täpselt nagu, et iga juhtumid arutama, et ma ei ole praegu niimoodi, ma niimoodi ei oska öelda, kas jah või ei. Mulle tundub loogiline, et see võiks nagu äririski maandamiseks olla, et kas päriselt kurvus olemas on ja siis kui see 35 tuleb nagu selle toote ehitamiseks panna, et siis see oleks nagu kus. Mm-hmm. Need saavad järjest ka olla või korraga? Jaa, need on niimoodi, et need võivad olla, korraga ei tohi olla, aga võivad olla nagu järjest, ja mõlemad kaks korda, noh, et ei tekiks seda, et see on nagu mingisugune regulaarne rahavoog ettevõttel, et kuna ta on üsna, noh, et tõesti see sisenemise barjäär on nagu madal ja me tegelikult sellega tahamegi, noh, innustada just nii-öelda neid esimesi samme tegema. Aga üks ettevõtte või mõlemad kaks? Ja mõlemad kaks, et kokku neli. Mm. Et, jah. Nii, aga lähme siis rakendusuuringute väike voor. Et see on nüüd võib-olla siis ongi mingis mõttes nagu loogiline järgmine, noh, ütleme, mina teda väga ei usu, et ettevõtted tulevad, et kõigepealt mõtled selles, mõtled selles, mõtled selles, et võivad olla täpselt vastupidi, et ma teen kõigepealt ära mingisuguse megatoote arenduse ja siis mul on vaja hoopis intellektuaalomandi nõustamist ja ma lähen hoopis siis osakusse tagasi, et aga noh, et selles mõttes siin, et seda järjekorda, et see ei ole mingisugune kohustuslik teekond. Et, aga noh, mingis mõttes võib olla nii, et see rakendus uuring sellises mõõdukas mahus kuni 150 000 eurot, noh, ütleme, et osakuga on mingisugune, et peaks toimima ja siis nii-öelda on suuremahulisem uuring sinna otsa, et see, et ta, noh, ta võib niisuguses järjekorras toimida. Et, no, ega siin ei olegi pikka juttu. Ta ongi, et siin seda võib teha ise, seda võib sisse osta. Et selles mõttes meil on nii, et mida ikka suurem toetus, seda vabamad käed, aga seda ka kõrgem barjäär sinna sisenemiseks. Et jällegi kohustuslik eelnõustamine just, mis asi see rakendusuuringu kassa toimib. Et me ei taha, et teie teeksite sellist mõtetud tööd, et hakkate kirjutama pikka juttu, siis me ütleme, aga see ei ole üldse see. Et igal juhul, kas on kohustuslik või vabatahtlik, aga igal juhul võtke enne kontakti ja arutame. Ja ega mul siia ei olegi tegelikult midagi lisada, et ta on tõesti nõnda rakendusuuring, ta ei tohi olla veel toote arendus, et tehnoloog, ma räägin sellest ka veel tahapool, mis see siis, kus kohas me omad, kuidas me seda mõõdame. Et siin peab igal juhul kõige lihtsam on see, et siin peab olema tehnoloogiline risk. Me peame katsetama tegemale suuringuid, kas see tehnoloogia nõnda toimib. Nii, palun. See innovaatiline protsess, kas on juhuslik nagu väljendus või mis on sisu? Täpsemalt. Välja innovaatilisi protsesse. Ja, innovaatiline tehnoloogia tundub enne vähem sellise, aga innovaatiline protsess, mis on sellise sisu? Kas meie no, midagi meie kohvi joomene on? Parem protsess, mis on siis just innovaatiline protsess, kas see on nagu no, see, mingi tähenduskava? See on, noh, ütleme, et ta ongi innovaatilised noh, tehnoloogiad, okay. Ütleme, et meil on tehnoloogiad, siis meil võib olla mingi asi, et me seda protsessi saame teha teistsuguseks. Midagi lõikame välja, optimeerime. Kas see on äriprotsessi ka? Ei. No, täpselt. Ja selles mõttes seal peab olema ikkagi see märksõna kogu aeg see tehnoloogiline risk. Et noh, ütleme, et see IT puhul on ka nagu meil hästi palju neid nagu võib-olla korduma kippuvaid küsimusi, et kui ma juba tean, mida ma kirjutama hakkan, noh, mingit koodi, programmi, noh, see tuleb valmis teha.
aga noh, nüüd kui ma tahan proovida, et kas seal mingisugused, ma ei tea, uued lahendused toimivad, siis ta on nagu teissugune. Okei, okay, selge see. Mm-hmm. Nii. Kas sellel on ka mingisugune ajaline piirang nagu, et või näed, mis, ütleme, kui sa toetuse saad, et siis mis aja jooksul saab nagu aruandust või tulemust? On kindlasti, ma ei oska seda praegu peast öelda. Midagi üldiselt on, okay, ütleme, et mis, ma arvan, ma julge praegu öelda, tihti meil on niimoodi, et kolme aastane peab olema, aga siin ma arvan, et või, see pigem on ma kahtlustan, et aasta. Tavaliselt ütleme, et need suuremad on meil kuni kolm aastat projekti pikkus ja siin ma pakuks, et see on aasta. Ja siis nüüd see rakendusuuringute programm ise, et mulle meeldib ka seda rõhutada tegelikult, et ta koosneb kahest poolest, et see pealkiri, et ta programm ei ole siin nagu asjatu, et tegelikult see nõustamine ja toetus. Et meil on tööl erialase ettevalmistusega, kõrgelt haritud doktorikraadiga valdkondlikud eksperdid, kes tegelikult ka omavad oma valdkondadest väga head ülevaadet ja seda eelnõustamist ei tasu võtta kui mingisugust, et on veel mingi takistus, et kus raha on, et tegelikult selliste inimestega konsulteerida, et see on väga väärtuslik. Ja siin ma saan selle äriteema juurde tagasi tulla, et tegelikult tihti meil on ka niipidi, et ettevõtetes kipubki võib-olla see erialane ja valdkondlik ekspertiis olema hästi tugev, võib-olla see projekt on ka, ütleme, et selle ettevalmistamisesse on kaasatud juba sellised tippeksperte, et siis me igal juhul selle nõustamise raames näitame ka need kohad ära, et kus nii-öelda selles ärilises loogikas me näeme, et on kas nõrgad kohad või küsimärgid, et kuidas te sinna turule ikka lähete, kui seal on kanged regulatsioonid, kuidas see on lahendatud, et millal te müügiga peaksite alustama, et kas ootate siis, kui on toode juba piltlikult öeldes karbis või et me selles mõttes selle nõustamise käigus ei ole ainult siis selle tehnoloogilise poole pealt, aga ka ärilise poole pealt, et me ei saa ettevõttele ette öelda, aga saame arutada need asju. Ja siin on see sama asi, et projekti plaanil on vajalik positiivne eelhinnak, et see on kohe selline eraldi protsess, et esitatakse nii-öelda selline kõigepealt selline eelhinnangu tarbeks projekt, et jällegi, noh, et mitte mõtetud tööd teha, et kui siis eelhinnangu on juba roheline tuli, te saate juba nii-öelda, et meil on nagu nii-öelda need inimesed nagu kahte lehte jagatud. Ühed on need, kes on teie poolt ja teised on need, kes on teie vastu. See on nüüd naljaga öeldud. Aga selles mõttes, et ühed on need, kes aitavad, annavad nõu ja aitavad projekti ettevalmistada ja küsivad aga kriitilisi küsimusi. Ja teised on need, kes pärast seda nagu no, hindavad. Et ja kes on siis järgmises etapis kriitilised. Et eesmärgiga lihtsalt valida välja parimad, kuna siin on nüüd see, et praegu ei ole ühtegi vooru avatud, ilmselt sügisel, millal täpselt ei tea, aga noh, see on jällegi, need on mahukad teemad, need on ka ettevõtte jaoks tegelikult rahaliselt väga, väga suur otsus. Et igal juhul eelnõustamist tasub jooksvalt võtta, et kas üldse minna seda teed, kas see sobib, kas see idee ettevõtte on see üldse see teema. Nii. Oi, mul on juba kell, aga vaatan. Ja siis ettevalmistamisel nendest toetustest ma olen nüüd küll kiiremini üle minema, et on tootearendustoetus, mis ongi juba siis nii-öelda see järgmine faas, kus see tehnoloogiline risk on juba madalam. Ettevõtte arenguprogramm, see on ettevõtetele, kus on vähemalt 8 töötajat, et ta on selline kompleksne, et tema erinevus on see, et see on suure kasvuambitsiooniga ettevõttele, et seal me tahame näha ettevõtte sellist arenguplaani, kus ta näitab kiireid kasvutemposid, mis on nii-öelda keskmise jätavad kaugele selja taha,
ja siis noh, nii-öelda seal on siis tõesti erinevad teemad kaetud ekspordist, protsesside arendusest, digimisest, et kõigeni ja millest ma ka pikemalt ei räägi, mis on praegu veel suletud, on siis SECMO, et sisuliselt see on kõige lihtsamalt öeldes teaduse palkamise toetus. Noh, ta natukene nagu, ütleme, et on sama teema nagu meie need osakud. Et noh, aga see on jällegi, seal on see erinevus, et kui võtta inimene oma ettevõttesse tööle, siis see on natuke teistmoodi, kui lepinguga osta mingisugust arendust sisse, et see on nagu selles mõttes, siin on ikkagi see erinevus olemas. Ja starditoetus, see ei ole ka praegu avatud, see on ettevalmistamisel, aga see teine kord, noh, mina olen päris palju neid ettevõtteid, noh, kes minu poole pöörduvad, nõustanud, et tihti võib see ka, seal on lihtsalt see kuulub, see on tavaliselt, see on olnud 15 000, ma ei tea, mis see nüüd edasi pidi tuleb, aga ta mõnikord aitab natukene kuidagi mingid selles keerulises alguse faasis mingid kulusid rahastada, et see on lihtsalt kuna ka ta, ütleme, et siin on alati ka selliseid väga innovatiivseid alustavaid ettevõtteid, kellel on raha vähe ja vaja veel alles ennast tõestada, et siis teine kord võib sellest ka olla tolku. Kõik ja korraks. Jaa. Selle küsimuse esimene näiteks, kas on mingi nagu kaitsevõttes, kui näiteks ettevõtte on põrm kartus, et ma kaotan omandid, või omandid. Kuna näiteks eelõuvabarik patenteerida, eelõuvabarik kutkesteks on eelõuvabarik strateegia. Jaa. Et kas on mingi nagu variant või mingi instrumendid? Seda... Et see on vastuvalu, et ma tahan raha, või või vaja, aga ma suvi jagada ikkab, kuna ma ei tea. Et meile infot jagada? Jah, see on mingi riski jäi või kuidas see riski mandanud on. Selle toob, et... See on ka know-how. Meil töötajate on EASIS see NDA, Non-Disclosure Agreement. Ehk siis meie oleme öelnud, meie ei räägi edasi seda, mis meile räägitud on. Kui ettevõttel on eraldi soov, siis meie nõustajad on valmis võimelised tegema eraldi veel selle lepingu, et me isiklikult ei tohi edasi rääkida seda infot, mis nagu jagatud on. Kui see on nagu täiesti eraldi veel vaja, siis seda saab teha. See on juriidiline. Jah, see on juriidiline. Toetuste taotlemisel, kuna nagu suuremad toetused käivad ikkagi läbi mingi nõustaja veel, kas siis on kliendi haldur see, kes aitab seda toetust kokku panna või projekti kokku panna või siis on rakendusuuringute programmi puhul siis rakendusuuringune, et nõustajad või konsultantid või kuidas neid nimetada, et siis nendel on samamoodi, neil on nii kui nii juba nagu asutuse ees see kohustus olemas, et nad ei tohi edasi rääkida asjadest ja tegelikult meil on see kohustus juba olemas, aga et kui on eraldi huvi, siis tasub üle küsida, saab eraldi lepingu veel teha. Või siis kas või välja võtta sellest lepingu? Ja ainuke asi, mis on avalik, tegelikult on avalikud need ettevõtted, kes on toetuse saanud. Et see nimekirja on avalik. Ja tavaliselt seal taotlusformis on selline väike lahtrikene, kus on info avalikusele. Ja seal on alati nagu ettevõtte enda valida, et mis see lühikene projekti kirjeldus, üks-kaks lauset. Et see on küll. Aga kui te veel jaksate, siis mul on mõned korduma kippuvad küsimused. Lihtsalt, et natukene seda meie liblika keelt tuua, mõningaid asju seletada, et ei pea neid kõiki asju meelde jätma, aga lihtsalt, et kui sellist terminit kasutas, et nimelt see väikese ja keskmise suurusega ettevõtte, see on kahes mõttes oluline. Esiteks suuri ettevõtted, suurtele ettevõtetele me pakume vähem toetusi ja siis lisaks see, et meie ühised Euroopa Liidu riigiabi reeglid ka samamoodi sunnivad meid ettevõtted kohtlema erinevalt vastavalt suurusele, mida väiksem, seda soodsam. Üldiselt see, mis siin tabelis on, on hästi lihtne, et Eesti ettevõtetega valdavalt on nii, et tulebki jälgida seda töötajate arvu. Kui nüüd juhtub, et see
ütleme ettevõtte , ütleme , et kui siis kas käive või bilansimaht läheb siin suuremaks kui siin alumisel real määratud, et siis peab juba vaatama, aga reeglina piisab see, on see kõige nii-öelda see juhtindikaator, see töötajate arv, et mille järgi need ettevõtted jagatakse suurusgruppidesse. Et ja sellest, aga mis siin on oluline, on see tihti, mida panda tähele, et see kehtib mitte ainult selle üksiku ettevõtte kohta, vaid kui tal on näiteks kas ema ettevõtte või tütar ettevõtte on, kui ta ei ole nagu üksi autonoomne, vaid tal on kas omanik ettevõtte, tütar ettevõtte, siis vaadatakse seda tervikuna. Ja see nüüd siis, seal on jällegi nagu noh, natuke peenem matemaatika taga, et see sõltub siis sellest osaluse mahust. Et kas see on pool või üle poole või on ta veerand, et ma ei hakka nende numbritega üldse teid vaevama, aga lihtsalt, et te teate, et kui öeldakse, et see on väikestele see keskmisuurus, et meil on siin ainult 10, me oleme väike küll, et siis tasub alati nagu, et aga kas meil on nii-öelda, kas me oleme autonoomne ettevõte või meil on seotud juriidilisi isikuid, et see on lihtsalt see oluline asi nagu meelde, et see on lihtsalt minu enda praktikast korduma kippuvad küsimused. Siis siin juba ennem kõlas VTA, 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 et me kipume kasutama need sõnu niimoodi natukene enesest mõistetavalt, nagu kõik peaksid seda keelt valdama. See VTA on siis vähese tähtsusega abi. Mida ei loeta nagu päris riigi abiks, et ta ongi vähese tähtsusega ja sellel on jällegi need reeglistik tuleb, noh, nii-öelda on ühine üle Euroopa Liidu, et keegi ei maksaks rohkem oma ettevõtete, nagu siin oli juba hirm eurooplastel, et ameeriklased maksavad rohkem, et täna on selline reeglistik, et siis seda vähese tähtsusega abi, ehk siis selline suhteliselt erinevateks tegevusteks antavat abi, võib anda 2000 eurot ettevõttele 3 aasta jooksul. Ja nüüd see on tihti igal pool reeglites või siis tahate minna disaini meistriklassis, vaatate, seal on allkirjas, et selle raames antakse vähest tähtsusega abi, võt nii või nii palju. Et see ongi siis nüüd, siis see asi, see on toetustes, mõningates näiteks osakud on kõik vähest tähtsusega abi, meie näiteks ühistendid, kui me eksporditulkudele tahame minna, on vähest tähtsusega abi, meie teenused mitmed on vähese tähtsusega abi, kui mitte öelda, et enamus, et lihtsalt võtta teata, mis asi see on, et see on lihtsalt nii-öelda selline hüve, mida ettevõte saab ja seda ei tohi anda rohkem, sest selle nii-öelda, kui ma ütlen, selle tingimused on nagu hästi vabad, et see võib olla igasuguste nagu toetuste vormis või teenuste vormis, et sellepärast on see selline piirang. Ja siis ongi see 200 000 3 aasta jooksul ettevõtte kohta, et ta tekib selle nii-öelda otsuse hetkest ja siis noh, vaikselt hakkab niimoodi ära kukkuma. Et üldiselt me kontrollime seda, või noh, mis üldiselt, me kontrollime seda rangelt, aga te saate ise ka seda vaadata, et Rahandusministeeriumi lehel, siin on see link olemas, olete ettevõtte nime või registrikoodi sisse ja saate kohe vaadata, et seal on mitte ainult sisse vähest tähtsusega, aga kogu nii-öelda abi, noh, kellel on tarvis. Aga siis nii-öelda on ka siis see päris riigi abi. Ja siis see päris riigi abi on see, mida Euroopa Liidus lubatakse anda kindlatel teatud tingimustel. Noh, see sama näiteks rakendusuuringud, ahaa, seal on tehnoloogiline risk, ettevõtte vabatahtlikult ei investeeriks, ta võib raha kaotada, me lubame anda riikidel selliste tegevuste jaoks toetusi. Samamoodi regionaalareng, keskkonna abi, tegelikult seal on päris pikk nimekiri. Et meie kasutamegi siis nii-öelda neid riigi abi andmise võimalusi, mis on teadusarendustegevusele võimaldatud. Ja seal tulevad ka siis kõik need toetusmäärad ja ka abikõlblikud kulud, et seal ei ole teadusarendustegevusteks näiteks masinaid soetada, noh, ei ole nii-öelda selle nii-öelda reeglistiku kohaselt lubatud. Aga selle päris riigi abi pärast, sellepärast ei pea teie üldse midagi mõtlema ega muretsema, et lihtsalt ainukene ütleme, et kus võib see nii-öelda
tahate tulla näiteks disaini meistriklassi, siis saate vastust, et teil on juba ette A täis, et noh, siis ongi sellest 200 000 juttu, et see päris riigi abi nii-öelda ei ole üldse teie mure. Et see ei ole kuskil takistuseks need nii-öelda mahud, mis seal on lubatud. Noh, meil on kogu toetuseelarve selline, et selles mõttes see meid ei ähvarda, aga lihtsalt see on, noh, võib-olla mõnedel ettevõtetel on hea, nagu, et kes peavad seda jälgima ja lihtsalt aru saada, et kui öeldakse, et aga teil on VTA täis, et mida see siis nagu tähendab. Järgmine kordama kippuv küsimus. Finantsraskused ja finantsvõimekus. Jällegi valeid ei pea meelde jätma, aga lihtsalt, et seda põhimõtet. Finantsraskused, et see on jällegi riigiabi termin, et me ei tohi rahastada finantsraskustes ettevõtted. See tähendab sisuliselt lihtsalt öeldes ettevõtted, kes on nii-öelda oma kapitali nii-öelda ära söönud, ära tarbinud. Seda ei nii-öelda hinnatakse siis nende ettevõtete puhul ainult, kes on vanemad kui 3 aastat. Alustavate ettevõtete puhul see antakse andeks, see on arusaadav, aga kui ettevõte on, see võib olla tehniline selles mõttes, et ettevõte on asutatud, ma ei tea, 5 aastat tagasi, ta on seisnud riiulil ja nüüd ta võtate selle sealt ja hakkate tegutsema, siis see võib olla nagu küsimus. Mis ongi see, et tekitatakse ülekurss, et seal on omad võib-olla ka võimalused, kuidas see nagu korda teha, aga see on alati nagu kui ettevõte vanem 3 aastat ja ta on selline, ütleme, loomingulises faasis finantside mõttes, et siis võib see olla nagu takistuseks, et see bilants tuleb korda teha. Ja teine asi, et kui nüüd finantsraskus ei ole, et kas ettevõte on noorem kui 3 aastat või on vanem, siis igal juhul me hindame nende toetuste puhul finantsvõimekust. Et kui projekt on ikkagi suuruses 500 000 ja seal bilansis peale 2500 ei ole õieti midagi, no siis meil on, no siis me küsime ja isegi finantsraskus ei ole, et siis igal juhul me hindame seda. Aga siin meil ei ole sellist joonlauda, nagu finantsraskuste puhul on konkreetne vale ja skaala, siis et siin ei ole, see on hinnanguline. See sõltub sellest, et kas ettevõttel on mingi käive, kas kui palju on investorid seal valmis panustama. See on nagu me vaatame seda erinevate asjade nagu kogumina. Et kui sul on projekti maht, kõik nagu seda koos, et see on hinnanguline. Ja jällegi, et asub konsulteerida, et me päris, noh, ütleme, mina olen väga palju need Eurostarsi ettevõtteid nõustanud, et siis me võtamegi, panume viimase kvartali bilansi ja vaatame selle üle, kas on raskused või ei, et seda on võimalus selles mõttes, mõistlik on enne sellised asjad nagu läbi arutada, kui et see pärast välja tuleb. Ja siis üks asi veel, mis on selline tähtis asi, mida peab teama, mis on NASA-st alguse saanud, nagu igasugused arendused kipuvad sellistest valdkondadest tulema, siis mida ka järjest rohkem kasutatakse, kes ütleb TRL, kes tehnoloogilise valmiduse tasemed, aga põhimõtteliselt see on siis nüüd see skaala, mida me vaatame, et kui me räägime rakendusuuringud, tootearendus, baasuuringud, et tõhesõnaga, kas on juba nii-öelda lennukindel või on alles idee, et need skaalasid on, noh, need on erinevaid tehtud, et siin, noh, see ei olegi hästi loetav ja ei olegi mõtet sellesse praegu nagu süvened, aga põhimõtteliselt ta näitabki tehnoloogia valmidust, kas see on alles teadlasel nagu idee tulnud või on see juba nii-öelda valmis nii-öelda pakituna turule minema, et erinevad skaalad, et mis on nii-öelda
laboritingimused, mis on siis juba selline tööstuslik piloteerimine ja mis on siis tõesti toimiv tehnoloogia, toimiv toode. Et meie kodulehel on ka sellis mõttes selline kirjeldus üleval, et mis see siis täpselt on. No siin on ka, siin on skaala lausa punased ja rohelised toonid. Noh, tegelikult üks projekt võib olla nii, et tal natukene midagi ulatub sinna poole ja midagi sinna poole. Et kas see ei ole nüüd ka, et nagu siin on ka need närvid nagu lähevad sujuvalt üksteiseks üle, et tegelikult, et siin ka ütleme, et kui te loete seda kirjandust meie kodulehed, siis seal on nagu kindlad tunnused loetletud, et võt, kui see ta nüüd katsetatakse laboris, siis ta on CTRL, kui ta on mingisugune tööstuslik piloot, siis ta on see, et noh, need põhitunnuste järgi saab selle nagu ära määrata. Ja seda siis on meil ka nii-öelda vaadatakse ka siis tarkvara reistvara, et noh, kuna see ikkagi see IT on meil ka selline tihti tuleb ette. Et, noh, siin on lihtsalt võib-olla paremini hoomatav lühemad nüüd märksõnad, et tõesti, et põhiprinsiip on ära määratud ja kuni siis selleni, et toode on turul. Ja tänan teid väga kuulemast selle pika poolpäeva, et seda infot oli hirmus palju ja olete väga oodatud kontakti võtma. Ja siis me aitame selles džunglis edasi, et tänan väga kuulemast ja kaasa mõtlemast. Ja.